ké. Oh, nah, apa takoné? Uling pidan ci to. Mula cita-cita ci dadi pragina lah, dadi pelawak. Sing. Hah? Cita-cita cang sing tercapai. Oh, cita-cita ciné to dadi dokter. Ah, dadi dokter, ngurus anak gelem déh. Oh, cita-cita ci to pasti dadi guru. Dadi guru? Oh. Ngajahin blog-blog. Oh, guru. Oh, pasti cita-cita ciné dadi atma sih. Adi ci nawang dadi atma? Jeneng ci mah cara atma to. Lah, men cita-cita ciné pasti dadi polisi ya. Cang. Oh. Cang anak keluarga polisi né. Oh, keluarga polisi ci. Dadong cang polwan. Dadong polwan. Kakin cang polisi. Kaki polisi. Mémén cang polwan. Mémé polwan. Bapa polisi. Bapa polisi, kaki polisi, mémé polwan, dadong polwan. Adi lenga ci aliang polisi, ci sing nyak. Apa pelih cang adi aliang polisi? Lain cang kemaling. Ngawag-ngawag aliang polisi. Wah, ilmu kéngkén né. Dadong ciné polwan. Polwan. Kuku apa adané mémén ciné polwan. Bapan ciné polisi, kakin ciné polisi, bener. Nglek-nglek ci aliang polisi sing nyak. Apa pelih cang adi aliang polisi? Taén cang maling, taén nyai daya jelék di gumi Bali né adi perak aliang polisi. Wah, sing kéto maksud cangé. Wéh, Rak. Eh, Rak, kéné munyin cangé. Keluargan ciné polisi. Bener. Ci adi aliang ujian polisi, ci sing nyak. Kéto naké ngomong. Hati-hatilah bicara. Di zaman era baru né. Era baru. Di témok nak makopi ngawag-ngawag ci aliang polisi, aliang polisi. Men sing cocok yang dadi polisi. Men dadi apa cita-cita ciné sebenarnya, takon cang tuturang kéto dané to. Cita-cita tiang dadi pecalang. Aduh. Cang sing ja nyampang pecalang, pecalang adat to sing kéto. Cang hormat kén pecalang. Benehné ci yén dadi dokter lah, dadi polisi lah, dadi tentara lah. Sing hobi to, hobi cang dadi pecalang. Men ija istiméwan ciné dadi pecalang? Istiméwa dadi pecalang. Oh. Apa sih? Apa sih? Kaben sing meli. Oh, sing meli. Dadua, saput sing meli. Telu. Udeng sing meli. Ané meli? Adat meli. Adat meli. Tawang ci adat. Apa to adat? Adat. Agamané lan jegjegan ajak makejang mapan iraga agama Hindu. D. D, drestané lan jalanang. A. Awigé melangin. T. Tincapang ajak makejang. Dawegé awangé pang sing guminé. Oh, bener bisa masih mabumi lasané né. Nah, ulun pelajahin cang to. Oké, napa lagi? Dadi pecalang, aba keris yén cang sing keris apa? Apa, apa keris? Apa ci apa? Nyempring-pringan. Pring-pringan bahasa ci, bahasa gunung san ci. Tawang ci né. Adi sing pring-pringan né. Man. Lépri. Éngkén munyiné? Nang munyi. Sing lépri gitu. Apa munyiné to? Oh, pring-pringan. Pring-pringan. Men istiméwa ci ngaba pring-pringan. Ini kéné, Betara turun kabéh karya. Dong, dong, dong. Siap, ini mesti gamelan né. Mesti gamelan. Oh. Niki sesuunan saking napi? Balé Agung, mundur. Betara mundur, oh, Betara mundur. Wih, campah ci. Betara orang ci mundur. Ané mundur né. Panjaké. Panjaké, apa mundur apa mundur? Mundur panjak. Betara kan milu mundur, aduh, Betara melinggih gini, gini. Wah. Oh, gitu. Sesuunan saking napi? Puseh margi Dalem, margi Balé Agung sungkur di budalé baru pertama. Itu udah ngawag-ngawag. Pecalang. Pak polisi sing bani kén pecalang. Sing bani kén pecalang. Éngkén to? Stop yang dari utara, stop yang dari selatan, udah nyebrang. Oh, udah nyebrang. Kan kalau burung nyebrang. Oh, nyebrang, ya. Nyebrang. Oh, ada sing nak dadong-dadong, aku banten berdua. Éngkén? Nak bajang né, cung ngejang renteng. Oh, iya. Oh, kan jalan, nak nyebrang, bajang. Nyebrang. Jalan. Kudu nomor HP-né, geng. Nomor HP. Nah, nak dua sini, nah. Nak dua sini, apa banten? Eh, ngalih pecalang, geng. Wah, Tuh, yén dadi pecalang, teka si malu, mulih si dori. Teka si malu. Mulih si dori. Ngudiang to bakat itungan. Oh. Ci adané dini di Jawa to, Sang. Ngiring pamargan Sang Aji Saka. Sang Aji Saka. Dini di Jambu Dwipa. Yéning raosang buat swabawanita. Sing sanang baos. Bawa pada bawa. Lalalan, lalalan, lalalan. Inggih, Ratu Déwa Agung. Lén swabawan Ida bakal maungu. Durus-durus medal, palungguh Cokor I Déwa. Titiang sampun sayaga nyanggra sapangrauh, palungguh Cokor I Déwa. Durus. Sang Hyang Surya, pada basa mangaraning kula Pandawa. Inggih Ratu Déwa Agung. Angob yukti titiang antenang inggih wibawan Palungguh Cokor I Déwa medal katangkilin sareng titiang sareng kalih. Menawi ring kayun pacang wénten rute durus. Madaging kadi aturipun nyaman titiang I Perak. Menawi wénten runtuh pawecana katiba ring sikian titiang maka sareng kalih durus mawecana anggan Palungguh Cokor I Déwa Déwa Agung. Nah, Paman. Inggih titiang. Cai Perak itu masih cai uning. Inggih titiang. Tambangané jani. Yén Paman bas sanget ngacung anggan gelah. Cening utawi melah. Masih. Wah, gustin cai ini. Kala tambangané jani gelah merasa bagia. Mapan. Suba kemangkiné ton gelah buat penangkilan Paman. Sida napak tangkil ngajeng gelah. Né pinaka cihna, pinaka bukti. Inggih, Ratu Déwa Agung. Bakti Paman setuset kenangan gelah. Niku mantu latihan gelah. Inggih. Pang sida gelah inucap amrih sukan ingkang gelah Paman. Madaging Ratu Déwa Agung, titiang waluya pawayangan Palungguh Cokor I Déwa. Ring dija Déwa Palungguh Cokor I Déwa pacang mamargi titiang parekan. Pastika sampun titiang wénten ring ungkur Palungguh Cokor I Déwa. Inggih. Gumanti latihan Pak gelah. Paman bakti kenangan gelah, kita masih gelah. Titiang bakti ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Ring dija malih titiang nyiptayang bakti titiang. Tapi jadi, apa pun Paman? Inggih. Paman, lugra titiang. Mirib Paman suba nawang. Buat oneng-onengan gelah. Inggih. Kadi rasa I Panjak masih sida nawang. Pagumantin unteng gelah maurip. Ngiring mangkin baosan napi punika daging oneng-onengan Palungguh Cokor I Déwa. Mangda panjaké sida tatas sareng sami mangda. Gumantiné gelah pang sida nulat gesang sadurjana. Inggih. Sané kena saksih sekara. Nggih. Yan titiang nénten Palungguh Cokor Déwa sampun pawikan, tambangané mangkin ini wewangunan sami sampun sedeng mamargi becik kakantenang antuk I Panjak. Napi malih subaktin I Panjak nyangsan-nyangsan sumulya. Patut pisan punika Déwa Agung, sangkaning Palungguh Cokor I Déwa éling ring Panjak. Taler Panjaké éling taler ring anggan Palungguh. Suéca Palungguh Cokor Déwa. Nah, né gumanti anggon tetuladan. Nah, sesukat Ida. Pinaka ajin gelah. Nyakra werti nyakra dala, mawastu na iwasintu. Di bencingah ada alun-alun. Ring bencingah alun-alun becik. Mangkok mungkin ya. Nek metu. Wih, apaan? Puniki mawinan ledang kayuné kadi mangkin ya sapunika. Nah. Kaya Palungguh Cokor Déwa banyak sami. Pan sami banyaké dakating ledang, dakating demen ipun. Bakti. Bakti ring Palungguh Cokor Déwa. Apa ning ngranayang? Tapi sangkaning wewangunané sami sampun sida mamargi. Udah, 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 iwasin itu anak banyak tuh. Ratus. Sakéwanten, tapi lah ini sakéwanten pikayuné pisaja tulus pacang ngecikang jagat. Iya, mula. Anggon gelah gumanti tetuladan. Inggih, inggih. Kéngkén pamangkin ajin gelah. Pang sida lukas gelah. Di tatkala nyakra werti, nyakra dala dini di Jambudwipa, sida ipanya merasa Inggih, patut pisan. Risampuné bénjang pungkur Palungguh Cokor I Déwa ngentosin linggih Ida Aji, tah mangda wénten pinaka anggén cihna ten sapunika. Nika temon-temon kuastané nggih sapunika. Nah, kéwala Paman. Nggih. Adané pukulan gelah lakar ngrauh, rauhin pukulan Paman Makruh, terus ada lian Paman. Inggih, tapi ini lurus pawecana. Yén diamontoné kadi rasa nyatur désa gelah. Ngrurut tongos, ngripta wiadin mangawiné Paman. Sané mangkin arsan Palungguh Cokor Déwa tunas titiang. Nah, iraosan gelah cara majeng-ajeng. Apa yén gumantiné bes pepes ajeng? Sinah wana. Sinah wastu nyelap. Itu masih. Pang prasida. Kemu luas ka kulina Bali. Mapan suba kloktah koné kraosan. Ring Bali. Benar. Sampun katoloktah ring Bali kan sapunika. Ada Gunung Agung. Nggih. Itu masih Gunung Batur. Wénten Gunung Batur. Wénten Danau Batur sané sampun ketah. Itu teh mawinan. Mangkin arsan Menurut kayun gelah. Pacang lunga ka Bali. Nah, mangkin Paman sami lakar ngiringang gelah. Titiang dot pisan manungkil ring kawéntenan jagat Bali ini. Wantah titiang galar sareng ibu di Perak, manah titiang mangda polih titiang ka Bali. Nah, kéné. Jadi mapan ada rutô wecanan Ida Yaji. Pang prasida anggan gelah sida tangkil semengan jani. Jadi mau otak kemana? Iri, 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 iri. Terus, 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 terus. Yang becik kepanggih titiang Kor Déwa niki. Duaning kadi wecanan iku anak Indonesia, rahina mangkin pacang wénten. Gumanti bener, Paman. Nemu gelah dadi. Gelah gumanti lakar sida pada tangkil. Nah, yén suba siaga lan pada rada banget proses lah. Ida anaké lingsir sampun pacang medal iriki ring paseban. Nah, yén kéto, tahu, tahu, nggak malu. Paman. Di depan panggung mana, Bu? Apa jero? Di depan panggung dia niki. Wénten, wénten sira niku. Ya niki ring depan panggung san niki. Terus, terus, Ratu, terus. Nah, wah, nah, wah, titiang pengabdi. Ah, sane udah kalene Pak Jero di belakang panggung itu langsung meluncur saja. Luir penah kadi pamijilan Ida Sang Hyang Widi. Galang apadang paseban duwé sakéwanten nénten ngwetuang panggung. Maka cihna sutejan sang maraga mautama makadi angan palungguh. Sapohin titiang werda adnyanan Cokor. Duaning sampun jangkep puniki, Ida Yana, pedak jana duwé sami tangkil ring ajeng Cokor. Minabda wénten wecana rahat sané katiba ring pedak jana duwé sami. Sapohin, sapohin. Di belakang panggung masih di kita di apa namanya? Di Sikogong nika pun lurus melodang, dados seperti ke depan panggung ya. Paman aja. Pamit gelah. Kéto masih. Aretan gelah aja makejang. Inggih titiang, Ratu Agung Lingsir. Aduh, ya. Saja pisan ané jani. Sapamedal gelah katangkilin Betara Bawa Danda Mancala Sutan. Gelah. Paundukan gelah di ngameling jagat. Yén amoné suba ben ngreptiang ngemel. Suba jani kanti makejang pada asri. Ané sandang katetesan gelah ané jani sing ada lén. Yén amoné té suba. Mirib ada pakrimik panjak. Disubané melah jagaté buka kéné, mapan kasa belah jagat itu. Urung sakadi titiang atetang atur, risasat Palungguh Cokor Déwa sampun ngadeg kadi mangkin. Niki sampun sané kabaos, pikolih pangrencana duwé, ngrencana pangabih-pangabih duwé sami. Saika saingkuh utamannyané. Kadi linging sastra. Kasayan ingkang papa nehon prayojana, jana nuraku tuing kepang. Yén sampun gumanti pakéwehipun i panjak pikayunin Palungguh Cokor Déwa. Napi malih sida pacang icalan pakéwehipun i panjak. Majanten pisan sampun. Panjak duwé sayan-sayan tebel subakti ring linggih Cokor I Déwa samalihé. Sumuya pacang artine jagat duwé mangdané prasida gumanti kerta. Iwadak tuwade. Langgeng kekertan iriki ring jagaté kapungkur jagat Jambu. Oh. Manut kadi titah Cokor Déwa niki. Mangdané titiang prasida numriksain panjak Cokor Déwa nika ring. Dados ring pamargi nuju panepi sira nglungsur titiang. Ring padukungan panjak Cokor Déwa, nunas titiang. Semu semikan panjak Cokor Déwa titiang. Saha salulut asih kelawan. Punika cihna wantah bagianipune dados panjak ring Jambu. Semalik. Wénten aturipun ring titiang. Mangdané titiang nglantarang suksmaning manah. Duaning Cokor Déwa sampun madana-dana suéca ring panjak Cokor Déwa ring panepi sira. Pawastu panjak Cokor Déwa sami tan kirang sadang pang. Puniki wantah sangkaning wicaksanan Cokor Déwa, widagdan Cokor Déwa nyata ngamel jagaté ring Jambu ipun. Terus dene wau, kalian tan titiang uning. Asta prapta pramitang Prabu Danurdarta, mangadi peperangan sampun. Tengah awenan sinamian panjak. Sinamian panjak. Mawastu pernah. Sareng medal. Anggo langkung sampun. Pencingahe pada ramya pisan. Arian banyak. Saja pesan mula adi atur adiné, itu masih paman. Aduh. Kejang-kejang di cening, Pak. Setotané ngameling jagat. Nak tuah mula to, ané abdiang aji, pang prasida jagaté kerta. I Panjak rahayu. Wantah. Riantukan beli sareng titiang sampun maraga lingsir, sampun arti nané budaya niki. Bekas menika cening. Cening bagus, Déwa. Ba pirengan I Déwa kénkén baos ibuné Déwa. Ané kaping. Mapan ané jani rumasa aji suba lingsir. Cening pinaka putran aji sinilih kulit. Ané sandang kanglanturan linggih aji. Sing ada nyén. Inggih, mamedang ugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung, Ratu Ibu. Aksi semapang bakti titiang. Mangda nénten malarapan saking titiang iriki. Aji kalih tiang ngemangahang cakra wibawa ring sikian titiang. Semapang. Dados kaselengahan rasa titiang. Nampa nyuun sakadi wacanan aji sikian titiang. Mangdané titiang nyakra dala nyakra werti ngentos linggih aji. Aji. Boya titiang pacang tulak sakadi karsan aji. Duaning rumasa titiang ring padéwékan kantun dwi muda jati. Napi malih wénten iriki sané karucap awit sekutan jagat sané sampun karajegan niki, tur maning kasungkem nénten I Panjak. Patut sira ja gumantiné pacang ngamel sepak siku sekerti nyakra dala iriki, patut kadampingin benar Narda Suari. Sakémaon ampurayang sipika titiang, gumanti titiang sangkin munabos kosaki. Malih pidan wénten wong pawistri sané mautama, tur maning nglarang pati brata satya hati, ritatkala punika titiang pacang ngiringang sakadi wacanan aji. Oh, nak suba patut, I Déwa. Pang ada nyarengin, I Déwa, nampingin, I Déwa. Ané kabaos Arda Naraswari. Ri sajeroning dan lakar ngisi jagat, angawuran. Nun, Lawak ya. Puniki wau kayun sané mautama, Ratu, napi mahawin. Duaning Ida rumasa nénten jangkep, durung jangkep pacang ngentos nggih Cokor Déwa. Punika sé mahawinan Ida masangké pacang nyangkepin sapunapi parikolah ring nyakra werdi punika. Yén ing manah yang néwék ngiring ngirumun paicané mangdané jangkep pamargi nyakra werdiné, mangdané jangkep pamarginé ritatkala Ida Anaké Alit pacang ngentos. Wénten titiang nunas ring Cokor Déwa Bagong Alit. Sampunang sué-sué. Duaning mangkin pamargi mangkin kadi turah ring jaba aturang titiang. Atma antuk kelang sira uning kabénjang. Mangdané nénten puput paneparan Cokor Déwa. Yéning amun niki sampun sukertaning jagat ring jaba. Sing gumanti Paman Sumania, mapan gelah nak suba gumanti. Man semaya lawan Ni Perak lawan Ibu Lik, Paman. Ibu. Wénten titiang pedek tangkil linggih ibu. Duaning gumantina meled titiang nular Ida Sang Sadu Cangel. Sih sekara ngulik daging sastra. Nika té mawinan titiang pacang ngripta mrika ring Purna Bali, mangda prasida titiang uning tatas punapi aonggehing adat istiadat sané wénten kerajangan ring Purna Bali. Matur sisip titiang Ratu Déwagung Lingsir, naler Ratu Gusti Patih Cerang. Kayun Ida Yanak kambangané mangkin ring ajeng Palungguh Cokor Déwa sareng sami. Gumanti durung jangkep yukti Ida Yanak pacang ngentos linggih Palungguh Cokor Déwa. Parsan Ida Yanak pacang lunga ka Bali daging ngripta. Pacang lungsur mapamit ring ajeng sané mangkin. Titiang pacang ngiringang Ida Yanak. Yén baos sakadi mangkin né, aturang titiang, titiang nunas doa restu ring Palungguh Cokor Déwa. Duh, madaging pisan kadi atur ipun I Perak. Titiang jagi ngiring Ida Yanak rauh ring Bali. Duaning titiang manahé mangda uning titiang Bali. Punapi punika kelokah sampun. Ajeng Bali. Maksudnya luas ngajak. Kénkén Bali. Ini seni budaya Bali. Ané suba ngelokah. Ané madan seni. Élingang, élingang, Ratu, sakadi runtuh nyanan lingsir. Nah, sampun kedal ring Bali mangkin nangun Sad Kerthi Loka Bali. Éngkén ja gumantiné pang prasida. Manut nyidang nulad. Nah, nulad. Éngkén mula kaliné di Bali sih, Paman. Daweg titiang. Yéning kangkat atur titiang Dwagung. Duaning Cokor I Déwa. Kan Dwagung. Padarné punika pasemetonan sampun maraga putus irika ring mangkin. Manah titiang. Yéning sang sampun maraga putus, pastika sampun uning ring sapunapi dresta purana sané mamargi rika ring Bali. Awinan yén kangkat pinunas titiang, mangdané Ida Yanak matur nggih tangkil ring Ida Sang Sang. Cening bagus. Itu masih paman ajak. Yéning suba itu ayo dini. Ang ayu baru. Aji. Apa téh hawanan juga aku. Lo atur né buku paman. Ada né pasemetonan aji né, Ajung Wali Déwa di pasraman Kirsana. Patut di Déwa Sipangin. Ajung Wali Déwa né patut di cening ditu nunas. Petekep-petekep, setonden di Déwa Kemu. Pangripta ka jagat Purana. Jadi. Yéning gumanti asapunika. Bangli jagat Bali kuman kita. Banggiang, mangda wénten ngaran Ida Hyang Titiang Jogja Salam, mrika ngiring Ida Hyang. Oh, Paman lah. Tiang ngiringang Cokor Déwa. Titiang gumanti ngiring Ida Hyang. Tiang ke Bali, taler. Duaning sampun puniki bebaosané, menawi wénten kirang langkung ngiring malih ring puri baosan ya sampun itu. Hah? Paman Arya Pangalasan. Masih Paman. Melangsan yén ngabih putran gelah. Yén ada di Paman mau ke Bali, tapi amok. Pang ada sané matur. Inggih, sampunang palungguh Cokor. Sumedya ring ayah titiang. Kadi rasa urip titiang pinaka tatakan Bali, ngaturang ayah ring inggih. Joganin pati pamané. Durus, durus. Inggih, inggih. Bagian titiang pacang ngiring Cokor Déwa ngiring titiang. Mangayang malih abos-bos ring sampun. Mula saja raos Déwa. Len jani tunas ijang cening di Raja. Pang slamet sadia rahayu, pamarginé cening kabéh. Ya. Mapan ada nyén kena paman begitu, paman sembahyang. Nah, jadi sekolah dua patut paman lah, karena kenapa kan paman. Nggih, duaning joh pamargi palungguh Cokor. Tapi yang parekan duwé dadi mirang-mirang. Inggih, itu. Terus itu, Pak, itu, Pak. Terus. Wow, keren. Luar biasa. Biasa di luar. Om Swastiastu. Om Santi Santi. Oh, selam aku balik. Om Swastiastu. Om Santi Santi. Nah, pakai itu paksakan dari Bali. Ampura. Penonton sareng sami, sira madué cang di belakang ring. Ané takon tiang harus ada nggih. Indomie. Méméné Indomie. Bapané Indomie, maka jamanan Indomie. Ané mai ajak kamu ayam. Niki anak alit, nak lu. Cegek. Sira madué, puniki rereh di belakang panggung, ampun ngeling niku. Bobang kembung-kembungan sing nyak. Bang jajo baru besik. Wah, uangan besik udah pada berseduk ini, waduh. Sing biau nasi dan diajak main. Mau ayah ada ngajak. Ampura, penonton sareng sami, sira madué jadi kita di Jawa niki rasa. Ingetan ngajak nak cerik tu, ingetan bumi ramé kok kéné tumbén. Bumi Bangli ni ramé kok kéné. Yén makado pemimpiné, oh, tepuk tangan. Tiang merasa bangga dadi pragina. Biar tiang pragina dadi tukang lain. Tiang demen. Ciri khas tiang, tiang saking jagat Taman Bali. Uning Ida Dané Pak Dolar. Kéné apa kobané? Kono mitis yo. I Petruk nu masih hidup kok. Aduh, luar biasa. Sangat luar biasa, tiang jeg angob. Yang berpikir uling bibi, uling kelod tang dina mai mabalik. Mindan ja ban ngigel di panggung itu. Ngedéné malu kamal. Kenyem, kenyem. Niki mau tukang ugal niki sisan-sisan Sanjaya Dwipa nih. Kumisné caluduk. Aduh, kakiang saking ngapuan, padahal tiang ampun siap nyén tanduk ragané di puri itu. Ternyata, terbau. Wih, luar biasa. Dugong kakiang selem. Gudang bagus. Tenang. Kayang ini ajakku ke Art Center. Nuduk foto Aqua. Ini apa? Aduh, ya temen hati ini. Apa pun, wih, bupati seluruh Bali, no balik. Yang tumén jani dadi pragina drama. Onyang bupati ini mau balik. Ini baru hebat. Kita saling mendukung. Bupati Bangli mendukung, Bupati Gianyar mendukung, Bupati Klungkung. Sangkal iki hebat yang berpikir bener. Apa orang jong ngigel, anak dua-dua mau balik. Yang heran. Sangkal sing pelih milih bupati to. Biar tiang sing milih to. Ya terus terang nih orang tiang sing milih, sekar sing milih. Apa bawané tiang sing milih? Yén onyang ragané milih, kan sing genah ngalih suara. Wong ke umah tiangé to. Sing sombong sekan tiang sing milih sing engké, tapi tiang tetep akui dia jadi bupati. Tiang beli Bangli masih. Tetep, tetep dia akui jadi bupati. Sing harus sing milih, sing jadi bupati, kan dia tetep. Tapi karya ini menjepok. Asal dadi calon, jak si malu dia memilih. Lah kono énten masih pemilih tiang ke Pak Bupati. Di kalané tiang memilih Pak Bupati, pas Pak Bupati kampanye, alih tiang, Bang Ado, anggon tiang beli bas. Ya, terus terang deh tiang, oh, yang anu nanti ngomong apa namanya itu bumi ibu kenyat san, alian-alian ibu kenyat. Suba uling telung tiban sama Covid tuh. Jani tumén bebas. Takal temen, man ramé-ramé kéné. Tanggal tiang lah HP abesik, lah HP abesik. Merebut aja méméné, pas gua Saraswati niki. Saraswati jemak gua HP jak panak nih. Yan, Yan, ijo HP Yan. Suba kal bantenin. Mujang HP bantenin. Wah, mémé sing ngerti nih. Mulai 2 tahun muridné sing daé ngaba buku masuk, terus Zoom meeting. Biasanya kan Saraswati kan buku waktu anu bantenin. Jadi HP-né, anggon melajah HP-né bantenin. Begitu, betakon méméné, Yan, yén HP-né bantenin, yén melihat itu. Sang Hyang Google ajak Sang Hyang YouTube nih. Aduh, nih bawa kada demen sing engkén. Ini ada di Ukir Sari, jak pragat pesantian, jak pragat ngwedo dong iring bedano dong. Padahal sing cocok ajak otaknya, padahal lemen otaknya mesum. Go kafe, oh, minum-minum, oh. Minum anak-anak muda jadi walau apa tuh di bawah, arak, tuak. Minuman bawah tuh, yang tiang lain minumannya bagian atas. Dia hujan. Bungkak. Kut, oh, kelas atas tuh dia. Cenduk saja jadi tiang heran apa kadén man minum. Banyak mabuk, apa motor kaplak bangko tuh. Maka dia berpikir jadi pas ngoyong san. Marakan ini di pasraman Ukir Sari, dot yang melajah ke kawin, tapi yang sesuluh hidup. Kan melajah yang bawa kawin tuh, nggak lontar di tiang main. Di lontar ini. Di jajut kok. Oh, niki dong. Niki lontar tanpa tulis. Ibaratkan segara tanpa tepi, dong. Kalau wacén tiang. Yén tiang di pura, asal ke pura jak si malu tiang nyemak mik. Jak uling semengan tiang muka kawin. Asal buahné sing nemen, nglicani, buklur-klur, apa kadén amah mé mandi, dong. Padahal cang sing ngrabang bangkén dongkang, nyak uyut, nyak kéngkén sing ngrabang bangkén dongkang. Sing tepuk apa di? Oh. Becikan mirengang. Kalih sesuluh idup. Niki tungkakan di Prana Gunung titiang nunas niki. Ampun wata idup dong. Mangkin wacén titiang. Da ja bani tekén ira Rama. Amet Rama. Tenget tongosé. Rama amet. Pasti tenget deh tongos baru nih. Nah, ambilan datang menék. Asal inyapan asal tepuk nang amplopnya sop. Oh. Ulangi. Da ja bani tekén ira Rama. Timpal makawin ci jeg ngancuk jit ngamplongin nas. Sing sa cing lah kuluk iko nang bedik. Saja. Timpalé pules ci makakawin dadi cang pules. Yén dot ci mawirama ngalih tongos. Di balé banjar di pura. Di samping cangé pules ci mawirama, nyidang cang pules. Pules ci to? Ao. Coba ci berpikir yén nak pules, apa buin ko kawin, kapal terbang ulung di samping ibu, ibu sing nyidang bangun, apa pules. Berarti ci kondén pules to. Kayangané ci, yén sing nyidang pules, kayangané cepok pulesan ibu né. Ijang, eh? Kayang mati né. Wih, kayang mati. Aja né. Mawirama ci to? Hah? Mawirama. Wirama seken ngajak ngalih sesuluh idup. Oh, ngalih sesuluh idup. Oh, jani nak budayané, anu, meningkat ini budayané. Oh. Bro Gino, Pak. Oh. Cai jak ngamplongin tenas, cai. Dia mula sing jadi dua, artiang kawin jangané. Wih. Cang arti. Artiang. Ci makawin. Oh. Oke, tuh. Hah? Pang tawang dueg makakawin ci. Saja ci dueg. Pan gobo né tuh kéné. Ya, itu liwat ngajanan. Lah, katanya ke Bangli, koné ramé gua anu, ro. Udah 30.000 dulu mau balik. 30.000? Macet kan di parkir sampai ditu. Oh, pasti macet nang ngonya, motor ngoyong. Nah, mawirama ci, oh, itu kamu ci. Nah. Nah. Da ja bani tekén ira Rama. Oh, inggih wawanin malih pisan. Wawanin. Mulai medang telun rajin. Ci jeg wawanin. Nama santi pang seken dingeh ci jeg bagat dengkik-dengkik ci nawang santi, santi artiné damai. Apa ya damai, bobeng liu mau wawanin ci dumun, nah, jadi. Da ja bani tekén ira Rama. Oh, inggih, titiang matur ring Ida Dané para pamiarsa makasareng sami, titiang nunas sampunang purun tekén Yaji miwah Yajuk, yén Ida Dané purun nika ucap alpaka guru. Ajin bungut maongé. Lanjut, lanjut, lanjut. Da tuara bani, apang bani tekén ira Rama. Punika taler sampunang purun tekén ing Yaji miwah Yajuk, apang engkéné. Mara pang sing bani ngajak Rama, jani pang bani kéngkén kakawin ciné to. Sekanan aké ninguang kakawin cangé. Engkéné. Da tuara bani, apang bani tekén ira Rama. Tuh, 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 Bu. Mara pang sing bani, jani pang bani, coba tuh. Wah, kéné bumu. Engkéné. Lantangan bungut ci otak ci nol. Baik. Nah. Da tuara bani, apang bani, kén ira Rama. Oto, Bu. Dadi sing bani kén rama, dadi masih bani kén rama. Rumpama kéné. Kéngkén to? Cai ngelah tanah 2 ara. Adepa kén nanang ciné, abana kabéh. Ditu patut bani ci laksanaané rama to. Oh. Berarti parilaksanané ané bani ning. Oke. Orang abana kabéh, nu ngelah nang 2 hektar, nu telah di abana kabéh, masih nu itas banci. Oh. Kan sing alpako guru. Oh, nah, ngerti bocah. Oh, ada ané bani ning, ada pantes ané sing bani ning. Oh. Iwan, waduh, timpal deh, kéné buang buku kawin, kéné bungut cici gelut sing bisa. Wih. Cang. Apa kedagih ci? Sekan ci dua. Sekan dua. Nah, apa to dagih? Kawin. Ramayana. Ramayana. Bratayuda. Bratayuda. Soto Sumo. Nah, dalam rangka ulang tahun Bangli. Eh, Pak. Kaédéng ancang. Oi, ija, Pak. Pasti né ngalang uku né mara di belakang to. Lo di belakang uku, Pak. Kejal lu wangki. Nah, artos nah, cing arti cang mau wirama. Nah. Wah. Aduh, barongsai lo dangin kencang. Nah, makanya ramah ci. Tinggalan. Nah. Sekenan. Nah. Gedé lusuh yén pelih tan anggut-anggut. Oi, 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 oi. Mai ke lapangan alun-alun baru né. Ci, gedé lusuh. Éngkén? Éngkénan ngartiang to nang suba melalung artiné to. Bah, ci yang nganu ngartiang pesan tiang, ngartiang pesan tiang, pang bisa ci mencari arti di dalam arti. Suksemané naké alih. Oh, misi arti dalam arti. Oh, aing ruwet, aing kebur sih, jangan kalah. Kadang ci nek nyoto lagi nyaplok kan. Ulangi. Nah. Gedé lusuh yén pelih tan anggut-anggut. Aingé wénten gedé, lusuh, pelih tan anggut, anggut. Yén bakat rasayang, apa buin kanti kabungkil. Wah, sing mati ci orang kebongkol. Kebungkil orang ci. Aduh, lak atiné, bapak-bapak mau balik. Aduh. Nah, nah, cek artiang, cang. Yén bakat rasa anu kanti kebongkol, sing mati orang kebongkol, yuk. Kebungkil orang. Lépék layu maplisahan rebut muring. Aduh. Bangké saking dengan sini. Éngkén né? Suba telasan sak deh to. Aduh, wéh. Mémén begitu nanyong mesti. Adi yo. Suba lépék, suba lépék, suba layu to. Aduh. Jatin otak cié ning ngeres. Men? Tawang ci to. Oh, ada arti to. To tawang gending anak ngempu nak alit. To madan cecangkriman. Oh, cecangkriman ada. Ah, bungut ciné. Oh, ngeres sing ada arti to. Nah, contohnya tawang ci. Oh, iya, contohnya. Nah. Oh, contohnya. Gedé lusuh tawang ci to nak ngempu nak alit, kita kalau makajengin biu. Oh, ngempu nak alit, tinggal lembang biu. Oh. Oh. Nah, contohnya, Pak. Contohnya niki. Oh, né biu. Né sing gedé lusuh, né jenik lusuh né. Jenik lusuh. Mau peringatan biu dingin-dingin. Tawang ci cakap jenik kéné, ah. Tawang ci. Nggih. Nah, jani kalau kena virus biu né, onya. Biasanya yang di pura, ané panggah-panggahné, ada pun aturan kitut-kitut ini, Bu. Oh, mau bading bumi ini. Oh, ini coba, nah. Oh, nah. Jenik lusuh. Yén pelih tan, pelih tan artiné tawang ci, pelih tan, belut. Belut. Seret, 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 seret. Angut, angut, angut. Angut? Angut artiné ajeng. Oh. Angut. Yén bakat rasayang, apa buin kanti kabungkil. Kan latah. Oh, tadi kebongkol itu. Jangan gila kan, Ci? Iya, nek, nek. Kon pang ngemang nak jelek kon, nek. Contoh. Waduh. Lépék layu maplisahan rebut muring. Lépék layu. Oh. Maplisahan rebut muring. Lépék kan, né, lépék. Oh, lépék. Ini orang tekah nih. Mau tawang lu lépék tuh. Jadi untungnya maplisahan rebut muring. Sing ada muring di jani. Dul nek jani buat tuni semengan. Oh, mah ci jam lulu ci. Gila bang ada. Elek ati duen. Itu samping cang. Wih. Kéto ké misi otak ciné ngeres. Engkén? Sing sebanding karo cang. Woi, sombong ci. Engkén sing sebanding? Yén alih umpama ci jak déwék, jak déwék cang. Yén ajak ci. Wah, yén cang lén sampat duk. Cai sampat lidi. Engkén dah? Ini. Engkén? Lawan dia sampat duk é. Ah. Dija tongos né? Dija tongos né? Di hotél, di hotél, kantor. Di kantor. Di umah Mémé Ci Marmer. Ané umahé Oh. Makeramikan, Oh. magranitan. Oh. Nyampat tidur. Tidur. Nyampat di kantor, nyampat di hotél, sekretaris ané mesiot muni-muni itu yang ngono. Wih, kaples, kaples. Dan sampat lidi né, lén. Engkén? Sampat lidi né di tanahé. Di tanahé. Ada ja lulu. Lulu. Di agat nanti ada tai itu, sampatan ci to. Yang mesti so nyaur nyampat dong, anu, ci sampai cacapan né hujanan, ci bengilan, sampat lidi ada suba tutut to. Kéto jelék sampat lidi né. Itu jelék sampat lidi. Kan mara tai orang cang jelék, ada lung. Ada lung. Ada jelék pasti ada lung. Wah, sing mungkin. Wih. Dija lung sampat lidi, dija dané takoné sing ja ada lung, tetep sampat duk ané lung. Oh, yang mesti kéné. Sombong. Dibi ada tutun di banjar. PKK né tedur né. Ha. Onyang ngaba sampat lidi, sing ada ngaba sampat duk. Sampat lidi apa no? Ha. Jelas kan nyampat peté, masih mungkin ngaba sampat duk. Oh, seken to sampat. Oh. Oh. PKK jegég-jegég, bainol, bainol, ngaba sampat lidi. Oh. Nyampat buat pret, sret, sret, teka ba panak né. Engkén panak né? Mé, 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 cang nagih pipis kal mablanja. Oh, kalau ke kéné kal mablanja kal nyeluk pipis sing ngidang. Oh, memang pada panak né. Ané ngaba sampat lidi. Oh. Yang jelas sampat lidi centung ané malu sing mungkin suruh sampat lidi. Sing tung anu. Men. Jepit peset, plek. Eh, amat anget sampat lidi. Oh, jepit sampat lidi né. Sampat dodongnya nyepit. Sing, aduh. Sing. Do mara besik. Oh, mara besik. Oh, ben sedang ibu-ibu ané lénan ané nyampat. Oh. Sedang nyampat kaplek, kasret, keles ba busungané. Sing isang kéné kalau menin busungan, terpaksa ben jepit sampat lidi set. Pek, ben jepit to. Bina majepit sampat lidi, sampat duké ping kuda majepit. Sing ada. Cakal dong walik. Ini senak ini. Enggak nih. Siluran pok. Apa nih? Cang dadi sampat lidi. Oh, ci dadi sampat lidi. Oh. Ada nyepet nyak seken. Nyén nyepet. Dadong cangé. Ada. Oh, brengsek. Dadong-dadong ada nyepet. Aja nih bos baru kata milu, weh, luar biasa ci. Oh, penontonnya. Nih mara nih sekat udan tahun bos enteng ngigel drama nih. Oh. Ulian Paseban Bangli nih. Ortoné drama gongé suba amah lumpur api Lapindo. Apa? Amah lumpur Lapindo. Lumpur Lapindo, bungut ci né. Man. Adi orang lumpur Lapindo, adi? Betul, nih di Jawa Timur tuh. Lumpur Lapindo limang tiban. Hah? Itu amah Covid mén telung tiban tuh. Syukur jani ngidang pentas cang ajak ci sebagai junior, man bareng ajak senior. Nyén ngranang pentas nih. Nyén ngranang. Yén sing ada Paseban Bangli. Oh. Dia sing ngidang pentas ini. Saja. Oh. Paseban Bangli ngewadahi seniman-seniman dari segala seniman. Oh. Wah, luar biasa Paseban Bangli. Tepuk tangan untuk Paseban Bangli. Apa buin pemimpin ini jadi tawang ci, pemimpin yang prima. Wah, kanggoang inang grand nih. Ada. Ci nawang artin prima. Waduh, artinya tuh. Prima. Aduh, artinya. Ada P. P. R. R. I. I. M. M. A. A. P. P. Proporsional di segala hal. Awinang ngidang membangun alun-alun. Oh. Rumah sakit. Gedung DPR. R. Responsibel, cepat. Mengambil. Adeng-adeng di ngordo apa sih di ngor? Apa cepat, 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 cepat tadi muncul sih. Uyan kan itu kan tinggal cepet. Cepet. R. R tuh, Bu. Oh. Responsibel, cepat menghadapi situasi dan kondisi. Oh. I. I, inovatif. Mempunyai gagasan yang baru. M. M, motivat, mempunyai jiwa yang beragam. Oh, jiwa yang berada. Oh. Begitu. A, mesti. A, aware. Karena kepedulian kita terhadap jagat Bangli. Tepuk tangan ring jagat Bangli. Oh. Sami. Yang berpikir bukan pemimpinnya Bangli kan ini. Ané pikiran ci? Sing jo budaya aja dilestarikan. Sing. Ané demen kin cintami. Dilestarikan masih. Cinta mie itu? Cicing Kintamani. Cinta mie dilestarikan. Oh, ada lomba cinta mie. Ada lomba. Tuh, ada né kecos-kecos bedlo tuh, apa ada né sebot-sebot tuh. Ah, skateboard, ada maro mari dini. Apa né sebot makecos-kecos tuh? Skate, siapa skateboard apa ada tuh? Ah, cek keto kan orang. Ada demen ané bersepeda, masuk lomba sepeda. Sepeda. Oh. Ada demen ané cara tumian itu, apa ada né dur keto né kéné-kéné tuh. Tuh, ané kéné-kéné, ini keto tuh. Oh, model tuh. Model tuh, ci kan model tuh pokoknya. Model-model itu. Buntar ke kéné tuh, apa ya jenengé gitu model. Tapi cang bersyukur. Ané bersyukur. Biarpun buntar kok cang jelék mancang nyekjek karpet barak tidur ini. Ané bagus-bagus sing manjejek. Tapi itu luar biasa nih. Oh. Tapi tetap bersabar, perlu proses. Oh. Maka ada orang bijak mengatakan, sabar terhadap diri sendiri sebuah pengharapan. Sabar terhadap orang lain itulah kasih. Sabar terhadap Tuhan itulah iman. Imané malu melah. Oh, orang sabar disayang Tuhan. Oh. Onyang ada proses sing idang kuda jani. Binatang kan ada proses dari cang jak ci. Contoh, kupu-kupu, sekoné dadi kupu-kupu apa tuh? Ulet. Sedulet kepompong. Mara dadi kupu-kupu, mara ngidang makeber. Men yén proses ci jak-jak. Hah? Bertahap. Demi sedikit dari sedikit pang ngidang dadi bukit. Oh, tapi cang magaé bes masih. Oh. Magaé bes pacaran jangan bos. Adi pacaran. Awan ci. Engkén. Kéné. Kan magaé cang. Oh. Kéné. Bosé kan luas ke jauh. Oh. Cang ajak ibuné kan di rumah. Ibunya? Bos cangé. Oh, begitu kéngkén. Ini nelpon dia bosé. Oh. Pak Goblek, Pak Goblek. Begitu? Ini cuacanya sudah mendung, mungkin akan turun hujan. Begitu? Tolong roknya ibu diangkat, lalu burungnya dimasukkan. Oh. Angkat nih. Gua sekarang uang, kéngkén orang jak bos, cang begitu jalanan cang. Begitu? Angkat dong roknya ibu. Bo? Lalu burungnya dimasukkan, begitu orang cang memperkosa no. Burung ané kéné nih. Burung, burung. Ah, kamu kan otak ki burung ané kilo. Oh. Maksudnya burung-burung bapak ki ané menggantung tuh angkat anunya roknya ibu. Rok ibu kén angkat ci. Cang aja berpikir, jangan kamu belok-belok aja. Engkén oreno gitu aja. Pak Goblek, Pak Goblek, tolong angkat roknya ibu, lalu burungnya dimasukkan makanya. Aduh, di otak ini mula ngeras gitu kan. Oh. Pecah. Oh. Angkat cang sing menjarah. Tadi ya. Ya menjarah sih lude yo angkat man memarakan ini. Bos, jadi. Pokoknya gini. Ayo, ini, ini. Pantun terakhir buat Bangli. Engkén. Satu, dua, tiga, empat, lima, tujuh, delapan. Marilah kita merapat, bentuklah barisan Bangli semakin di depan. Jaya, jaya, jaya. Lan, jadi tampil sana. Tidak anak ini, Cip. Oh, tuh. Tuh, dia udah di bisa sih, telinga kedeh. Cara anak muda udah di bibi. Aduh. Kéngkén sejati di bibi né bibi. Rasané titiang sampun napi sekadi mimpi. Mé, jaman niki cokor déwa. Uling titiang kari bajang kanti ampun ngelah cucu. Mé, jaman niki cokor déwa. Tiang kang kadi-kadi manah titiang Ratu Agung Istri. Dumadak-dumadik cokor déwa mangda panjang yusa. Titiang mangda panjang umur. Mangda seterusé titiang boleh nyapang ing palungguh cokor déwa. Bibi, nang mai malu ring gelah bibi. Jalan dulu. Sing ja bibi dogén ngrasayang liang buka jani. Kayun gelah masih patuh. Rasa ten mari saja liang kayun gelah. Pelengan buka jani. Prasida kacunduk lawanin ragan bibi. Nah, Tuning ngawinang. Nah, pamekas. Né jani gelah meled bakal mawirasa kelawaning ragan bibi. Cokor I Déwa naenin titiang mangda prida tangkil ring Palungguh Cokor I Déwa. Menawi wénten bebaosan sané dahat, pacang katur ring titiang. Bibi, ayu bibi. Né bakal raosang gelah sing ada lén. Né té pariundukan gelah ada di pasraman té pamekas. Dini ngiring Ida Anaké Lingsir. Yén parindikan sayang Idané maputra kapin ragan gelah. Rasa baat pesan yén gelah nampa nyuun. Sayang Ida Anaké Lingsir, suécan Ida Anaké Lingsir yaji. Dan sandang punika bangetang. Palungguh Cokor I Déwa, wantah putran Ida, patut Ida sayang ring Palungguh Cokor I Déwa, napi ja tunas, kadi rasa tunas, sampun kapaica, titiang panyeroan. Mangda Ida pikayunin Ratu, sayang ring ayah, sayang ring panyeroan. Buin besik né bibi. Réhning Ida Anaké Lingsir, dini di pasraman. Ida suba maraga kaputus tebang. Yén kawikanan Idané, sing nyanang yén raosang buin. Makuéh Ida madué sisia. Sisiané makejang nunas ajah dini di pasraman. Makejang pada tresna, saling asih pumasih. Tuh ngawinang rasa kawewehin saja ledang kayun gelah. Apa buin adané bibi? Setata ngiring gelah, uling gelah nu cenik kayang duur buka jani. Sing rered-rered saja pangubaktin bibiné kapin upadanta Ratu Bagong Istri. Indik pangubaktin titiang tan sandang Palungguh Cokor I Déwa banget dikayun. Yén dados piantuk titiang Ratu Bagong Istri. Mangkéngkén. Mangda kantos kapadem titiang, mangda polih titiang iring Palungguh Cokor I Déwa. Ayu titiang Ratu Bagong. Rasa angob saja gelah. Miragi atur bibiné buka kéto bibi. Dumadak dumadik pang satrusa nyeri déwék. Prasida sagilik saguluk tresna ngajak makejang. Tur maning kapaica kaslametan karahayuan. Segara iraga ajak makejang. Sing tuning latihan lu. Sapunika Ratu Bagong. Pamekas medal kadi semangkin Palungguh Cokor I Déwa pacang lunga kija. Bibi. Ayo. Tunggu diang dadi sap. Satunggil gelah matutur-tuturan sap suba gelah. Kadén kapanikayang tangkil ring Ida Hyang Begawan. Pang sing ninggalang kasép, jalan iring gelah tangkil bibi. Yén sapunika ngiring durusang Ratu. Jalan bibi. Durus, durus, Ratu. Bibi. Tunggu diang dadi. Jani. Suba tengai kadé rasa Ida Anaké Lingsir konden matangi. Yén biasané, Ida nak suba nyurya séwana, ireng. Puniki dé, parak-parakan drué. Aja, parak-parakan truna, tuh. Saja. Saja inget, tuh. Gitu. Mara saget nengok, lantang tuah paman kejang lalu. Makin, dia malu. Langsung jelas, ya. Nggih. Oh. Wah, ajin sisan-sisan sangsaya duiku nih. Duang masih ngewadu. Ajin benar kender deh umurnya. Apa Ramli? Mecang mati? Nih, mecang sih, Lele. Sing ngidang, beli sekar, beli ratu, beli. Engkén, engkén. Engkén, tuh. Tiang kan bajang. Nyén, nyén bajang. Tawang ki. Iya. Bung Igal nih, Bung Igal biasanya mau mémé, mai. Bung Igal di panggung-panggung, cang nu nyelengek, mau balik ini. Ternyata bareng jani aja. Yé, kasihan deh, Dadong. Dadong. Ini jeneng Dadong. Asik. Dadong. Engkén. Biar dia beli ngejek dia. Biar dia beli ngewado dia. Tiang tetap tertarik dan beli. Aduh. Engkén, beli. Engkén. Tadi tiang matakon. Tadi. Apa perbedaan uang ngajak beli? Aduh. Yén uang bisa dibelanjakan, yén beli sing ngidang belanja. Salah. Adi beli. Apa perbedaan uang dengan beli? Oh, perbedaannya? Kalau uang masuk di kantong beli. Kalau beli masuk di hati saya. Itu asukan dan asukan. Pungut nih. Iya né, asu kan beli kacang di Klungkung. Apa? Oleh jang bawa Jempung. Tawang kan beli. Aja deh. Nah, lo tahu nggak? Apa? Apa perbedaan kamu dengan monyet? Hah? Ada. Ya, beli ngaé-ngaé dia. Pada. Yang kan cantik, yang monyet kan. Monyet. Sing, kalau monyet bergantungan di pohon. Terus? Kalau eluhnya bergantungan di hatiku. Lah, apa perbedaannya? Wéh, diolah. Dok suami mau bergerak nyambung kan ini. Nang ngajak. Wéh, gedénan baé bayuné dong. Bayu dong mau gedé. Oh, takut. Apa perbedaannya seka gong ajak mau main drama? Ini mana jelema lengah? Engkén? Man gobong kan rengas. Yén seka gong jelas nabuh lah. Yén pemain drama? Yén pemain drama nguciet di panggung. Pas. Masalahnya apa? Apa nih gitu nih? Sing ada masalah. Ini baru patut jero jeneng nih, jeneng bunter, pikirannya oh bunter. Mana muluk itu? Yén seka gong menggambar, yén bu mau main drama ngigel. Saya kan muluk itu jawab nih. Eh, kéné naké ngaé. Apa per Paman buka jak dadu. Setunggal paman kecunduk sing baru nguang paman gelah. Eh, demi di tiang kecunduk sareng nguang jero duéné. Ini kena pamané ngudiang gelah bakal menang malu Ida Hyang Begawan. Inggih durus mun. Ini gelah bakal menang Ida Hyang Begawan. Durus cokor ini. Ini sebab titiang riki nabda abang tu. Gelah bakal menang. Mangga boleh titiang. Lautang suba apa, napa kapan Inggih, inggih durus. Mana boleh tiang mau gonjakan tumbén ketemu aja niki. Eh. Dong, dadong cablak. Iya, dadong. Kok cangin dadong, kaé? Terus dadong. Coba ya. Masa kéné dadong? Tong, tong, tuh cangin dadong. Lo, lo, cablak, blak, blak. Sekali coba nah pikir. Engkén? Cang nak man ngamelin nih. Nih ya? Cang dadi tukang suling. Oh. Terus waduh kan bungut wah ajeng kéné bagus sih. Jenengné bungutné butuh botok masih. Tukang gamel ané cang di sing sayur ibu. Oh. Ini ngigel. Tuh ngigel. Ada itu kan memikatin pipis. Eh. Adi, adi perangkat rumahnya cek ben jani meli tanah. Lihat. Wuh, wuh. Ini ngai-ngai kan. Aduh. Nah, engkén, engkén? Biar yang ketemu yang dot, yuk ngajak beli. Eh, engkén? Beli-beli kate apa saja jenis singa, sing ada kayakin buat hidup bedidian. Lampetan apa ke sing kedinginan. Krana beli itu sing ayah kurenan. Kasihan beli kate, kasihan beli kate, kasihan. Oh, kasihan. Ayo, halo, ayo. Engkén? Engkén? Di kéné-kéné itu. Engkén? Caru kirik. Cang, Gus. Yo, si malu manteng mai jik jik jik. Di manteng kamu kecik, cang mau nata kalimo kalau mata lu jadi nih. Ada jengga walék mara beli buka kéné, beli anak wani jadi pati kedinginan. Bayu gedé sing ada penyaluran, kena gedé nanging sing ada tujuan. Aliang beli saput, aliang beli saput, aliang. Beli saput. Ini warga Sari. Jauh hidup. Saput ané kénkén demenin beli. Saput ané melakar aji bulu gimreng. Ah. Hati engkén kemu. Engkén? Saput bulu. Ah. Jangan salah bulu. Aduh. Aduh, boas, boas. Maksudnya salah saput bulu? Man, saput bulu. Saput, saput karung ngono. Ah, sing bulu, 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 gitu, bulu. Saput karung bisa gas, bisa gagah kan? Ené ada dagarang seperti yang Abli sing bani sirih saput iluhé ada ngelahang. Sing engkén, Bli? Sing engkén? Sing engkén? Nah, buka. Oh. Sing nyidang amah. Engkén? Tulah anggén buut nu. Yén pidan adéng-adéngin cang jo. Mengkata mangsa kan lesné. Hancur. Engkén? Mun jadiné kéto sing keneh beli. Oh. Keneh beli munyiné mau kéto mangsa kan. Di dalam hati beli pertawang cang. Engkén to? Jang mau kéto memperkosa sih. Wah. Duari, duari ci memperkosa kéné. Engkén? Gua sepayat. Sepayat. Sepayat, kuno lagu kuno ané kéné to. Yang kuno laguné to. Ané Bali kan? Beli. Oh. Goyang begawan. Nah, bu kali bunga. Ingetang sudarmané déwék dadi panyeroan, dadi parekan. Tangkilang, tangkilang. Ah, beli goyang yang begawan tangkilang. Ayo main negak. Yén suba Ida Nang Sira yang medal. Jeg lén, lén. Lén saja. Saja. Nah, Ida maraga wisésa. Berjani gawang. Makanya aja. Jago berani. Duaning semeng yukti singgih begawan sampun ngesengin sikian titiang, mangda prasida tangkil iriki ring ajeng. Menawi wénten bebaosan rahat sané pacang katiba ring sikian titiang, duaning sampun taler katangkilin antuk panyeroan utawi parek-parekan dué. Ayo, patut pisan. Durusang Ratu Singgih Begawan mabaosan sané mangkin. Rasa adi-adi. Mapan bapa ingat. Isian, isian. Ya. Nggih. Makejang pada tilih, makejang pada item. Nas aja. Duéné cening rasa baktin ngabang. Wiréh semeng ning tangkil. Rasa kesilapan bangsa kami wakil di tempat. Bungah tan pengaruh, wanah tan pengaruh. Nah, ini banyak. Sapunapi Ratu Singgih Begawan? Itu masih ning anak bapa. Ah, inggih, titiang Ratu Hyang Begawan. Yén tinggal bapa jeneng rasa-rasa suba intek. Indik keberanian jeneng. Ah, inggih, titiang Ratu Hyang Begawan. Sawiréh sastra mautama. Isin lontar makejang. Saha tapi ngaji. Inggih Ratu Hyang Begawan. Mahawinan prasida titiang encep ring sanané daging sastra sané sampun kapaica ring singgih Begawan. Punika sing sangkaning ledang singgih Begawan mapaica ajah-ajah sané mautama ring sikian titiang. Yén tiang puniki kadi rasa suécan singgih Begawan ring sikian titiang sareng para sisia duéné. Irika ring pabang titiang niki genahang. Suksma banget titiang Ratu singgih Begawan. Widi, apa? Ibu mangke sakéwala pangidih bapa kami. Indik kaprajan yang jeneng mangda prasida jeneng bapa saking bapa. Ring sedana makejang ring pajak-pajak bapa. Yén cening sing nyidang mamargiang indike waluya jiwa karo dengan penyahan. Rembiak doni yén sing metuang buah sing mabelas. Becikang, becikang mirengang sapunapi runtuh wacanan Ida Nak Lingsir ring Palungguh Cokor I Déwa Ratu Agung Sri. Inggih Ratu Singgih Begawan. Titiang mautsaha, sesidan-sidan antuk titiang pacang nglimbakang ring para panjak utawi para sisia makasami. Napi sané ajah-ajah sané kapaica Ratu Hyang Begawan. Nah, duaning sané mangkin, semeng yukti. I Singgih Begawan, napi sané unteng pacang bebaosan sareng titiang? Inayang baosang sané mangkin, Ratu. Lurus, lurus, ngandika. Titiang, titiang Ratu. Suba sregep menjening indik batin. Indik. Indik ajeng-ajengan, inggih, pelayunan tiang bapa dini. Inggih, sampun, sampun Ratu Hyang Begawan. Ring perantenan titiang sampun sayaga sami parek-parekan sami sampun polih nunas. Kéwanten sané mangkin sekar titiang durung polih ngrereh malih jebos Hyang Begawan nyulih suana mangda ten kasih titiang. Sayuwakti, Ratu. Duaning sekar toya anyar sampun telas kanggé titiang ring pamrajan. Né mangkin titiang pacang mapamit sareng panyeroan duéné. Sapunika naler parek-parekan pacang kudiana duéné ngrereh sekar, Ratu Hyang Begawan. Kéto, Bibi. Inggih, patut pisan, Ratu. Inggih. Apa nggih? Nggih. Inggih, inggih, Ratu, titiang pamit. Nggih. Yén asapunika. Nggih, nggih, terus, terus. Ya, salah, ayo. Nggih. Ayo, Ratu Hyang Begawan. Durusang malinggih dumun ring pasraman. Terus, terus, Ratu. Bagian titiang Ratu. Lir. Engkén? Né waro seken anak lingsir. Ah. Nah, sisan drama bara budaya né. Aja orang beli sisan-sisan. Aja ada jelema. Yang penting kan sehat, segar gitu. Nah. Jelas, ya, sehat kan sing ngidang ngigel ini. Ada. Begitu nih, jani bagi tugas. Engkén? Di bagiannya tidur-tidur ngalih bunga. Oh. Yang bagiannya beten-beten. Lah, penting. Iya, tidur, beli beten. Penting, makan biar apa nih? Nah, cuci mata lah. Nah, tuh, bodoh. Nah, bagi tugas pengelan sagam. Nah, kelawanan. Oh. Jadi persehalan. Nggih, terus, terus. Jalan ngiring gelang baru ketetaman. Nggih, terus, terus, terus. Jangan terus, terus. Ayo. Oke. Oh, itu. Congah di dia. Cék, cék. Bulu muné angkat bendik kan, Beli. Bendik kan. Aduh, wih. Kedok semprong Bangli. Ternyata kadéna aluh ngigel drama, ternyata kéweh sajan. Édangan, suksma banget para penonton sareng sami sampun ledang rauh niki nyiriang apresiasi terhadap drama gong Bangli luar biasa. Tepuk tangan semoga biasa. Hebat. Ni matang gumi era baru tiang setuju. Napi mawinan? Yén dong orang era lama, ulenan basangé. Ya, yén pidan lén. Jani lén, jani luar biasa, yén pidan bilang ulang tahun pragat hujan. Tindangé pragat calonarang duén terus. Yang heran. Makanya dia ada iri, kabupaten lénan meriah. Gianyar meriah, Klungkung, Tabanan luar biasa. Artis ibu kota undang. Bangli pidan apa undang? Léak undang. Panas basang. Tapi tiang maklum, Bangli ini kan bumi lacur memang. Bangli di Bali, Bangli bumi paling lacur memang, tiang setuju. Tapi mawinan karena pasih sing lah. Jadi, makanya jagat Gianyar, jagat Tabanan, apalagi Klungkung. Tapi makada, karena pasih, laut adalah sumber kehidupan. Apa bedik gaya hidup karena ada pasih. Tabanan Pantai Soka, Gianyar Pantai Lebih, Klungkung Candi Dasa, Badung Kuta, Bangli rumah sakit jiwa aja. Apa sih? Tapi makanan banyak, jani Bangli era baru yang begitu luar biasa. Presiden di tiang. Titiang nak judul drama ni, titiang nak lek sebenarnya tu, dané semeton titiang sareng sami. Judul drama ni drama legendaris Bangli. Tiang milu ngigel tiang nak mara mentik di pragina. Makanya telepon tiang balik dia, Mas Eban. Beli, beli, udah tiang milu, beli. Oh, ternyata tiang oleh kesempatan mengiringi para-para legendaris tiang ring Bangli begitu luar biasa. Tapi tiang berpikir, oh, nah, nyaang pang makluan kan hidup gede-gede kan. Nggih, pang ada jak tiang rada duduk, iki lakone Pedro. Pedro, duduk. Oh, Mas Surya. Amunang Mas terus Suryane Pedro nyanan lung badan. Apa nyaman mesti? Kan sing magamelan nih. Kadén gamang lah alun-alun Bangli nih. Ya gedang kadén sing pergino lah. Eh, pergino, pergi antiang malu nak nu nyetel gamelan apa ya besuk gitu gangguan. Berarti Anda kurang sigap dalam penampilan seorang seniman. Kalau keluar ini berarti Anda harus bisa memberikan dukungan, sokongan. Betawang pergi netuang lek-lek nepeng. Berarti Anda tidak senang penampilan orang tua. Ngadakang seniman paenggelan bangke. Kemudian dan magamelan? Oh, dan, oh. Oke. Sing magamelan. Sing magamelan? Oh. Ya, sing masalah. Gamelan, sing gamelan, cang masih yang penting. Ampura ring penguasa jagat Bangli. Utawi saking dura negara, ten not nyén. Ribut sih. Apa pertanyaan sing not nyén? Ada kasar di murdaning jagat Bali, berau kita luar. Beli kang omong. Dura negara. Murdaning jagat, coba. Aja. Ané tiosan dura negara ni nyén rauh. Oh, gitu. Anu, élingang, oh, wénten saking luar Bangli rauh prasida nyingakin mungguing ayah-ayahan titiang. Suksma aturang titiang. Titiang seniman tua. Ai, ada betul kan, Bangli sing lah apa? Lah rumah sakit jiwa. Memang itu anugerah dari sono. Sing ya anugerah, ini kan kabar ini selama ulang tahun, ini kan luwung ulang tahun. Luar biasa. Iya, sing nawang. Apa alun-alun terbesar di Bali sekarang? Alun-alun Bangli terbesar. Sombong, mara ci uli Bangli, aja uli Bangli ini. Woi, udah sekan, ninja main ada gedean gini alun-alun. Di Bangli paling besar, bonsai terbesar, ada lomba koi terbesar di Bangli. Udah wanci, ada badé engkat. Mungkin lah. Bahkan, waktu ngaben, yang teleponnya jadi, "Wah, udah, itu nih, mau jumah apa, ya kan? Mai, mai, bapak ngedan badé." Nah, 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 nah. Dong tengah dulu nih, cang berita, Pak, badé. Tumpangé ulung. Tumpang ulung. Nyén ulung, ah? Oh, sing tawang cang. Lu orang cang, nah. Oh, ada orang Berarti Anda mengundang masalah, Anda seniman, saya pun juga seniman. Yang kita ajak bicara siapa? Jangan anggap sepele para penonton. Banyak kan penonton intelektual. Berbicara masalah badé, bukan cang ulungang tuh. Kabel itu. Kabel papat, dua mau tumbuk, ada dua nu babaro hidup budal. Ini apa filosofi, apa maknanya dari tumpang itu, Pak? Apa maknanya? Apa, Bro? Karena beliau seorang maestro juga sekaligus pahlawan Bangli untuk kemerdekaan Bali. Sederhananya begitu luar biasa. Sing perlu kena teka-teka, yang penting ragana sederhana. Jangan perlu pengakuan, yang penting dunia sudah mengakui bahwa beliau adalah pahlawannya Bangli. Oh, apa buat sih? Ampura, nggih. Wénten Bapak Bupati tiosan ring Bangli. Klungkung menawi wénten, Gianyar menawi wénten. Gianyar. Ijo. Beda kan? Ayo. Boleh nambah minum dong, antar botolnya sama. Bapak Gubernur Bali. Hah? Tedun. Pak Gubernur? Itu tuh masih kesiap sih, 15. Pak Gubernur, tedun itu memang alih kesiap. Oh, ampura, Pak Gubernur. Oh, anu, rabi duéné wénten nih. Kamu bener, udah. jani murah. Sing nawang ci. Engkén, engkén, engkén. Masalah. Hah? Ampura ring Bapak Wayan Koster, Gubernur Bali, sané subaktinin titiang. Patut. Purun titiang aturang sapunika ring Bapak, titiang polih dumun nostalgia ring nyonya. Ring apa sing dingasan? Takonin, oh, gitu. Bin jebos sun ngigel. Oh. Ah, anu Ibu Gubernur ampunang budal kan. Nah, ada nostalgia kencang tuh. Oh, gitu. Wah, beliau. Apa ben jani? Oh. Ané lanang masa Ubud Bali nih. Saja. Didukung oleh beliau karena beliau sendiri adalah seorang seniman. Oh, gitu. Oh, bidan mau, oh, barang ajak ikan drama, bidan. Bukan drama. Men? Kalau jani ini kan sinetron, bidan lén. Ci, Pedro dari apa nih sinetron? Wedang. Dari batu-batuan. Hah? Batu-batuan kayak Men dari apa? Yang pendukungnya, oh, beliau adalah pemain intinya. Oke. Karena terkait antara pendukung dengan inti tidak boleh dipisahkan. Oh. Nah, pencang tumbén cang igel mai. Oh, yang bidan saya deh, cang kan nak baru-baru di pergi yang bidan apa? Lain cai kan seniman di telun masih ingusan di atas kepala Anda. Yén cang orang ikan, Hah? Yén jani ngigel, walaupun tidak kéné. Tidak kéné itu, ya? Sing ada payung. Pak, oh, mau pajangan pergi dulu. Sing. Hah? Beda yén cang ngigel, Hah? Keliling tuh. Hah? Tunggu ngigel, panggungnya rabné seng. Oh, rabné seng. Rabné seng. Beda? Begitu tunggu sing payas, masih patut seng masih. Si, anu, kalau di sini, kampil. Masa masih kampil? Pang sing ada nang mau balik. Pang ada yang mau balik beli karcis maksudnya. Oke. Oh, mas, pembelian dana. Oh, mas serung gitu. Mas serung. Oh, aku mas serung, ané macelep, mesti karcis. Oh. Tong masih mau payas. Seng. Oh, seng. Tong masih ngigel. Hah? Tong masih ngigel biasa. Ada, orang sabar, ramnya untuk ngigel, bedah, kok. Baru pada seng, kok, kejang tuh. Oh, cang ngerti, cang engkén sini. Tong masih ngigel aji terpal. Tong masih mapayas? Anu seng. Oh, jeg-jegang. Pang sing seng, ya? Maksudnya? Men kulit ci engkén bareng ordo. Yén bidan sing kéné, misi panggung, cang ngerti ngomong aji. Sing ngerti apa sing kena tua? Ngerti, ngerti. Tong ngigel, terpal. Terpal. Tong masih mau payas, Hah? Rabné seng. Jeg-jegang pang sing seng. Adi ceng ibu. Ceng apa maksudnya? Mun ci, jeg-jegang. Ci mau pergi neleng, nah, ya bertawang seng, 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 jeg-jegang, tepena nasi bangkok. Ah, bodoh. Ceng. Nah. Ceng, ceng. Ané kéné dah, Pak. Putih. Oh, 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 oh. Oh, adané aluminium, bungkusné seng. Cang ke toko bangunan. Iya. Ceng ada orang. Oh, Pak, cang meli menium sing ada kéto. Pak, cang meli rab seng. Tunjuk, Pak, cang meli rab jeg-jegang. Ngomong, cai. Sing yo kéto, baru cang mau gede orang ci sing setia kawan, sing lebih gitu, baru sing gambalan sing mau gede. Oh, cai, bono pihak. Wih, timpal, cai, konyanin sing nawang. Cai, ban pergina. Men? Mau timpal, kapan nabo? Timpal, kapan? Setia kawan, setia sekata. Saja. Jelema ngomong, sombong, cai. Yén cang, uli pidan dadi pergina kéngkén. Nggih. Seiya sekata, apapun perintah, saya laksanakan. Oh, tidak boleh lempas dari perintah tuh. Oh, tuh setia kawan. Ya. Yén timpalé demen. Demen. Betul, milu demen. Ya. Yén timpal ciné sebat. Sebat. Oh, berarti itu setia kawan. Bener. Sing gugujan ci 100% bokbok. Nah, apa yang dijalani? Apa yang Bapak, bapak nih aparat pemerintah. Cang berani ngomong apa adanya, ada bukti, ada fakta. Bener. Pedro sing setia kawan. Apa buktinya? Iya, dolar mati juga, sing ngilu mati. Timpalé, penontonnya mesurya. Tidak boleh. Sing ada lénan sing gaé itu ora. Benci. Yang uling tuni ci lén, mecimikang kanggo matiang timpal itu. Tumbén diajeng ada murdaning jagat, ngidang ci ngamatiang pergina wayah. Ada nasi kotak. Ada. Ada. Lucang lado maning. Begitu? Tuh amah. Lucang ini amat ini nah. Sing, cang kan merasa diri Anda anak generasi, anak milenial. Punya kelebihan, tapi pikir kekurangan Anda pasti ada. Orang tua, bagaimanapun kekurangannya, kelebihannya pasti ada. Tolong kerja sama anak milenial dengan orang tua. Jangan coba kelebihan Anda, kekurangan saya pasti saling mengisi. Nah, kalau bidang sukses, oh, aja ulang tahun ke 818. Tumben cang ngigel. Tumben. Ini biasanya kan? Sudah bilang. Tapi masyarakat, lén Covid, titiang medem telung tiban. Sing cang ngigel. Iya. Jani tumben cang. Pramana bagia titiang. Saja. Ring murdaning jagat Bangli. Bapak Nyoman Sranarta. Luar biasa. Sang Nyoman Sranarta. Oh. Hebat. Aduh, aduh, mirip, mirip. Iya, itu sing nawang. Bapak Nyoman, Bapak Sang Nyoman Sranarta dengan wakilnya begitu luar biasa. Oh. Menyerap aspirasi. Aspirasi, aspirasi masyarakat. Aspirasi para pemuda. Hah? Oh, makanya jadi calon ini apa tujuannya Drama Gong nih? Memberikan penghargaan terhadap seniman-seniman tua, khususnya untuk Petruk. Ketemu ring murdaning jagat Bangli utawi wakil duéné. Iratu sampun peduli ring déwék titiang. Perhatiannya luar biasa terhadap seniman tua. Iriki genah ring pabahan titiang ring Siwa Dwara genah. Program pun uling ugasnya uling beliau dilantik, oh, program khususnya Petruk, terutama seniman tua, diutamakan Petruk. Luar biasa, program luar biasa. Program itu? Program kremasi gratis. Oh, berarti batal. Batal, batal. Eh, nah dunia ada orang ini. Men cai cang konén suud ngomong ci orang suksma bungut. Bener beliau, aduh, programnya kada aja program luung. Lépék kremasi massal. Itu kayak suama jangan abdi kayak anak ya, apa ada kremasi gitu, konén waktunya. Oh, gitu. Yan bocing orang cang pang ada mati konén ngidang. Oh, gitu. Yan nu ledang Ida Sang Hyang Widi. Cang lantang tuh katinuk ring semeton titiang nyama braya, apa malih manggalaning jagat Bangli murdane sane tiosan. Suksma aturang titiang. Ledang prasida rauh wengi mangkin. Titiang saking Paseban Bali, Kabupaten Bangli. Lu mesti ngeling nih ngomong biasa. Lu terharu gitu biasa. Apa? Ngeling tuh, apa kengkeng ngeling kengkeng? Mun cang mesti lagi ngeling gitu. Man ngeling mata mesti ya cang bungut mesti ya. Ini sing ada ganjel. Sing ada ganjel, matane cucu, bungutnya ngecek. Jadi gini, Bro. Cara ngajak cai jadi memarakan. Benar nih, tuh, gitu lah, ya. Di ngiring sepemarkan. Ya, dong. Ya, Sang Prabu. Sang Prabu. Liwat dua cengat. Urun ulin, cang sing drama. Ah, kalau ajak latihan, ngelek-lek. Mulai, hitungan nomor, kan, ajak latihan, hitungan satu nih. Eh, nyep urun ulin, cang man pelih lah. Eh, ane upaya sisi gondrong tuh dari apa? Oh, ane anu tuh, hah? Oh, Pati Agung. Oh, Pati Agung. Berarti ane cenekan Pati Alit. Oh. Cang ngomong ajak bangsat. Cang mah takut, oh, ane kini tuh lawan cang, ane kini tuh cang saya balik. Ane Ernia tuh, Ernia. Pati Agung. Pati Agung. Oh. Ane kini tuh Pati apa? Pati ngesesek. Cang nggak belajar, dia nak ngajiin gitu. Kita belajar sambil jalan, oh, tidak gitu. Tidak bisa kita belajar diam. Oh, urin. Kalau kita belajar diam, berarti Anda tidak bisa menyimpan. Nah, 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 nah. Belajar berarti sedikit masuk. Nah, nah, nah. Luar biasa, nah, nah, penyimpanan di otak Anda. Oh. Anda anak milenial, tolong tangkap perkataan orang tua. Iya, iya, iya. Jadi penakin dan nih. Penakin. Mamitang lugra titiang Ratu. Oh. Lama-lama. Titiang para kedua sareng kekalih sampun siaga niki ring Karang Kuat. Yang wis mapedal mau Ratu. Ajak takut. Titiang, titiang Ratu. Lang, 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 kengkeng kawibawan lah. Hei. Perintah. Kala gelah medal ring. Titiang parekan duwé nénten purun yén Palungguh Prabu medal Ratu, anggo-anggo sayuwakti titiang antenang siapa medal Ratu. Hah? Titiang. Bagus, gelah, bagus. Bagus, bagus tuh. Titiang. Aéng bawibawa. Nggih, nggih. Bawa prabawa ring anggan i Ratu. Titiang. Yén bo kanti gelah, maan medal uli di puri. Inggih. Banyak makejang reprek sirah. Tan purun ring linggih i Ratu. Dadi. Nanging, Duk. Nggih. Punapi? Kiak, kiak, kiak. Wah, adi sampi kiak, kiak. Ini maksudnya saking mawibawané sampi lewat wit kedangan Dwagung kiak, kiak, kiak. Gugu kan, gugu kan, gugu kan. Oh, gitu. Inggih. Ini pang tawang ci. Aduh. Ritatkala gelah meliang-liang ke alun-alun. Inggih. Ada tiang lain listrik nyelingkat. Nggih. Keselimputin gelah. Wih, punapi tu? Mungkat tiang. Leh batis gelah, eh. Oh, kadén, kadén, oh. Batisnya kuangan kuat kadén tu. Lucu ternyata. Banyol lah, banyol ini. Nggih. Nggih, nggih. Lucu-lucu harus. Nggih. Dwagung, pokoknya Dwagung harus sabar. Dua Aji sabar. Inggih, sampun napi? Sama gelah nawé pedéwakan Cina Jago. Nggih, nggih. Nggih. Sawiréh ada syarat bakal baosan gelah, sing ngrapin gelah. Duh, duh. Adi semang ora? Petang. Oh, ngéten, nggih, nggih. Oh, dramané ulung. Ngerti bahasa drama, Ci. Dramané ulung, ulung, ulung ngéten. Adi drama nguluk-nguluk. Men petang jadi adi semang ora? Wéh. Gelah ngomong. Drama nguluk-nguluk. Men ada lantas petang jani, semang jani petawang lho. Oh, bukannya petang. Hah? Ngomongnya. Men petang ora? Petang ora? Men. Ya Calonarang kéné. Oh, nyawa Calonarang di Kediri Calonarang. Eh, satua manut totonan to. Berarti sing Kang Dawang. Loh. Idang. Iya. Tugas sini jani. Iya. Ci patut menang kerapin gelah. Oh, kénten. Inggih, ya ini sampun kénten. Nyantos. Inggih. Lurus, lurus, ya, titiang. Kang ini, menang. Jadi aku mesum. Ngerti? Waduh. Ibu DPR medal. Oh. Ini ngomong. Kencang dulu, Amang. Apa sih? Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Milu apa? Stop. Apa ngaman? Stop. Apa ngaman? Iya, Bo. Ah. Dilemu lu kan, dilemu. Pasti, pasti, Bani. Panitiané imang adan drama gong sing masekeh. Unen-unené pesu. Aduh, unen-unen. Parekané, parekané, aduh, unen-unen. Hah? Parekan? Parekan. Oh, parekan. Sira kegaden. Parekan aturin iki. Sekan. Sekan. Eh, pidana sing kéné bungutné. Marata bungutné. Ni madan bungut era baru ada. Sekar. Harus tegas, harus jelas, berarti era baru. Sekar. Bangliku dulu tidak begini, identik dengan kota mati. Tapi sekarang tidak lagi. Bangli era baru. Kerasangja tepuk tangan, aduh. Udah. 2 minggu ngapalan tuh. Lah, sing jeg kéto. Modalé mangkin punapi? Sekar. Nggih. Kan sebet yang mau. Apa sebet? Sebet ya. Muni kala bumi ini kuéné perubahan luar biasa, udah sebet-sebet. Adi, nak kéngkén I Déwa sebet misi kejeng-kejeng. Sebet. Oh, ada pegawai nyaman-nyaman ini. Men mangkin tiang ngibur, punapi carané ngibur tiang nak ning, tiang nak pada kalau wau tuh. Kalau diriku, tiang kari PTT, pada kari PTT. Pengabdian. Nggih, durung nak tiang tawang. Pantes idup yo stunting. Stunting itu napi? Sing nawang stunting. Napi madan stunting? Terlambat masa pertumbuhan. Apa nih orang kata bungut yang bejak? Kok Sekar? Kok mangkin hiburin api kan tiang? Hibur no, gelah. Hai, ada di TV-TV, nama? Oh, ané rayu-rayuan. Oh, ngerti, ngerti, ngerti. Hai, cowok. Hai juga, cewek. Bapakmu pedagang kabel, ya? Jadi kok tahu? Sebab, ya, begitu kau ketemu dengan aku, hah? Kau menyetrum hatiku. Ais. Né jani saya ngerayu, Bang Miing. Hai, cewek. Hai. Bapakmu pasti tukang ojek online, ya? Loh, kok tahu? Oh, karena kau telah memadiakan hatiku. Hai, cewek. Adi suruh lemu gulingan sih ngomong. Hai, ini jadi. Hai, cewek. Hai. Bapakmu pasti tukang ojek online juga, ya? Aduh, kok tahu sih? Tabrakan di Balang. Hati. Bre, woi. Ané luung, no, ané luung. Oh, ané luung. Hai, cewek. Ibu lagi. Hai, cowok. Bapakmu pasti jualan madu, ya? Loh, kok tahu? Oh, karena senyum manismu telah menjatuhkan hatiku. Iya, jadi, ya. Ini ngomongin lagi, Bu. Iya, jadi. Hai, cewek. Pasti lu. Bapakmu jualan madu juga, ya? Loh, kok tahu sih? Bangkiangmu kayak kumpulan nyawa, loh. Sing ada nelongan. Nah, itu ya rayu-rayuan. Latihan dua-dua tuh kan orang masa lebih. Nelan, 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 pang patut carané, pang patut carané. Oh, pang patut carané. Mangké jani kéné, Neng. Mungkin Ratu sedih-sedih. Inapun puniki jagaté. Ada sebet. Adi. Nah, lama habis. Sing banget. Banyak madramaan, bin, mamunyi. Nénten mapisalah gumanti mokapining ragané déwané. Makta pamargi kadi mangkin. Kawiaktiané tawang, Mbok. I Déwa nyelimuran pikayuna. Duaning napi sané kayunang I Déwa pateh kadi pangrasan, Mbok. Yang, yang. Wénten iriki dados rabi jejarahan déning Prabu Déwata Cengkar. Ini nah. Adi. Iya. Tepat, ngomong tepat. Iya, diastu iraga mrabi mriki. Boya wis sangkaning kedasaran saluruh. Boya wis sangkaning kedasaran. Kéwala wis sangkaning kedasaran. Panegaran déwané kelawan panegaran. Yén sing wis sangkaning sugih kapining panegaran. Sing. Pun ya kénten, ya kadi kéné nasib raga dadi nak eluh dia. Padahal tiang berpikir ring pidan tawang moh. Yén bin pidan ya raga ada nak ngugu. Tiang kal berusaha menjadi istri yang baik. Kala né mula né seken-seken demenin tiang kurenan tiangé. Kéto sebenarnya. Jadi yén kéné sing kurenan, kekudiang. Ragat-ragatnya nana jelema, kayak bingung tiang doang. Tiang sing nyak mati, sing mau. Hah? Petro, saya tidak mau mati muda. Tolong dong urus saya, tolong dong. Saya nggak mau mati muda. Nawegang, nawegang. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Saya tidak mau mati muda. Oh ya? Ada. Nah, ini cuma memperkosa gini ya dia. Tolong hilangin dong rasa sedihku. Oh ya. Ampura nggih. Ampura. Titiang parekan tua. Titiang asal pun nepukin kéné-kéné sing juari titiang. Ampura saja. Misi sing. Udah sing juari biasa, mumpung hibur, mumpung bapak-bapak nonton, udah sing juari biasa. Yén cai kan cocok. Men? Awak truna. Men? Yén cang bos sisan-sisan hidup ya kéné. Lah ini mah nepukin nak jegég kéné. Cek gedénang bayu cilemen. Cang mecang mesti Ada Pak Gubernur, ada Pak Gubernur. Lah adi. Pang umur panjang. Ayo. Ngoyong. Adi cek makejang celaka dia. Sing celaka cai sing ngoyong, ngoyong aja nih, Bu. Men aja cek cek nih kayak itu. Nah, ngoyong aja. Biasa, Bro, udah sih sing juari biasa. Bani. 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 Ampura titiang. Titiang nak ten juari. Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Bangga bayan. Biasa, mau gendeng jauh sing juari. Biasa, biasa, biasa. Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Segitu biasa, Bang. Sing juari. Aduh, sing biasa. Santai. Sing juari. Santai aja, Bro. Sing juari. Bener. Amau, amau, amau. Awak ngilek, lo mau Pak Gubernur, Pak Bupati, konyang nonton sing gendeng-gendeng, udah crossing gitu nih. Gubernur sing juari, sing juari. Nyén beli. Cai beli. Jang beli. Beli kayak udah crossing di pina enak begini. Ini jegalak itu kena dua kengken. Jang kan mau orang. Nggih. Nawegang tiang tan purun, tiang pun jelema tua, sing juari. Betul? Ini ani dangenan wah, sing kengken. Sing kengken. Ini celako, ini celako. Kenapa di mancing, eh? Kengken, sing juari. Hah? Sing juari. Betul? Sing juari markedo cang, jak bomblok. Adi cang orang nomblok. Lo udah besi kipak-kipak, mageneng delekang, ibu lu cuma beler. Sing juari. Sing juari, gitu betul. Nah, lo kan nanti depan umum kan lo ada yang belum tentu ya terima. Maaf, dalam hal ini saya tidak terima. Apalagi di depan pejabat. Nah. Maaf ya, Anda terlalu merendahkan martabat saya sebagai kaum wanita. Wah. Ada pipi kanan bena besik 12. Amah. Yén sing yang amah, yén sing yang amah, lalu ngencang. Cang bae kupeng ulah taun Bangli, jadi cang bertindak yang jagat Bangli. Amah, cang. Aduh. Galak san, galak san. Bang ada sot ngamah, bekelang kemu ke dalam puri, nah. Eh, Nuk, apa? Oh, Bang, apa? Kamu udah dados kantos sapunika, Adi. Apa? Ampura titiang. Apa? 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 Amah. Hah? Lu cai jeung amah. Men cai di mana udah jangan, Mas. Cang jelema tua. Makeneh, cang. Eh, ini pipi kiri, pipi kanan. Hah? Oyong, udah arah sana. Pacang bet keras, gamelane nyanem biagan ngawak di alun-alun Bangli. Cang nak makeneh. Makeneh, nggih. Pipi kiri, pipi kanan. Hah? Ulang tahun, alungin. Selalu nih, lemah-lemah. Cang makeneh, udah mudaning jagat, dua negara mai. Hah? Nak tuh, sing metolian. Kang lalungin nak lu. Nén semigal do raina. Bangke jani ya. Itu bang tawang cai, ya jani. Awak sing metolian. Menang-menang tuh, ampura rintangan ring mungguing laksanan titiang. Titiang lungsur ampura pisan ring Palungguh Iratu. Né saru bawa-bawa cumboné bébék kan di mana? Eh, nén sun ngigel lah, kayaknya. Suksmalah pisan, Paman. Iya. Sujatiné idep pamané bakti kapining gelah, bakti kapining ading gelah. Inggih, sayuwakti titiang né. Duaning Cokor Déwa dados rabi puniki. Mangda Cokor Déwa kasédayang. Anggéna puniki aturan ring Ida Iraka. Mangkin titiang kapanikayang mendak mungguing Palungguh Cokor Déwa. Becikang manten. Kéné sana, kéné. Inggih, inggih, inggih. Kan betawang Pétruk, oh. Inggih. Kurenan jang ama jelema. Patut. Kan gelah sing demen jak kurenan jak dua. Inggih. Kéné sana. Titiang. Ci jejuang cang ya. Titiang idup, titiang bin telur. Langsung nganten bangka titiang. Wah, kan luung kéto. Jani nganten. Liu dari ngabang bas, kasa, makena duka. Makena, makena. Kéto bin nani bin teka ya. Ada apa bas, makejang. Makejang bin apa bas? Pétruk mati. Ampunang kéntenanga. Titiang tan purun, titiang ngaturang mangkin kawéntenan Ida Raka. Yéning Cokor Déwa tan seneng mungguing ring kayun Ida Raka, mangkin sapunapi antuk mangda sekep. Mangda nénten uning kayun Cokor Déwa tan seneng. Duka Ida mangda nénten Cokor Déwa kasédayang. Punika tunas titiang. Aduh. Kéngkén carané, Nek? Titiang matur ring Ida Raka malih debos. Ampunang semendia. Campur. Titiang pramabéla ring Iratu. Seken, seken. Buten titiang. Di PH, di PH. Inggih. Puniki Ida Raka. Titiang. Ya, dodong didong gaén, Ci. Bukan pulih lagi. Mendak. Pendiam, Ci. Nah, jangan, ya, rapi gaé. Ampun, ya, rabi duéné sampun rauh. Kayun Cokor Déwa sapunapi? Lah, paman raosan tidak rapi gaé. Durus, durus. Mangkin. Ujang sih santapan. Rut. Sama sekali tidak tertarik. Terkejut sih. Adi. Aduh. Wadah. Itu ya. Bekas Adi sangat jegég ini, Bu. Bret. Yang diamunin nih, kuat kelis ayuan Déwa nih. Nyén sing dah. Wah. Dan yang beli praratu biasa, adi rasa sang sista, sang sujana, sang praga suci, buat melakukan ngangsang ini, Bu. Rasa sing suka beli lakar samping, kuat kelis Sapunapi Ratu Agung? Sapunapi kayun Cokor Déwa? Jadi sing kéné, inggih. Paman masih gelah ngrereh, manten gelahé, rapin gelahé. Nggih. Durus, durus ngrumrum sapunapi margiang onang-onangané, yéning pacang rereh jagi aturan ring Cokor Déwa, kasaran titiang manusa, tiosan rerehang, titiang pacang rerehang, sampunang rabi duéné. Inggih patut ring titiang rereh. Nah, nika ampun. Nah, nika ampun. Jagi déwa jeg cara nak cerik polané né. Yan amonto té, yan sing bet-bet di déwa, sapilang beli mapatih di déwa, tuh bang, sapilang tuyul mai né di déwa kan. Bang napi? Iya monto, di déwa pekan ajak beli. Eh, pura-pura kan, paling sapilang mapatih banget entut ya. Banget, banget entut. Eh, Adi, pamekas di déwa, rabin beliné masih. Iya, iya. Ada né syarat bakal maosang beli kenangan di déwané. Penting ini. Nggih. Déwané jani beli mula lakar luas. Nah, lain angan di déwané ngruruh né madan bé jelema. Nah, déwa ngoyong ini di Tampakin. Depan beli lakar ngruruh, déwa ngajak para kali. Ratu Priang. Nunas lugra matur sisip titiang ring linggih beli. Lugrayang titiang nangiang atur ring ajeng beli. Kéwanten sinampurayang pisan sikian titiang. Boya titiang purun ring linggih beliné, boya titiang nasikin segara beli. Indayang kayun-kayun. Yéning dados tunas titiang sampunang malih ngarsang daging i manusa, rereh i manusa. Akéh gumanti panjak beliné sampun dados tetadahan beliné, dados ajeng-ajengan beliné. Bénjang kapungkur telas raris panjak beliné. Sira sané pacang nganggén tedung jagat tangan beliné. Pas. Yéning raja tanpa bala tan wénten kawigunannya. Yéning raja tanpa wadwa tan wénten kawigunannyané beli. Indayang beli macecingak ka dura negara. Tedun gumanti sang murdaning jagat, kairing olih prami suang-suang, napak nonton puniki ring wewidangan jagat Idané. Nyuryanin panjak Idané sami ngaturang ayah sumuyub. Nika pinaka cihna beli agung. Panjak duéné bakti ring Sang Nata, Sang Nata suéca ring i panjak. Yéning kamanah antuk titiang, sapatutnyané sapunika angan beliné mangda pamargi beli agung. Tuh, tuh, pirengang beli agung. Seorang politisi sekarang menggurui. Ada politisi. Ampunang nikang politisi. Mana apa? Saja seorang politisi. Beliau adalah seorang seniman, legendnya Bangli. Iya. Anda juga legendnya Bangli. Kita sama-sama tampil untuk menghibur masyarakat. Drama Gong Legend. Apa sih bedanya? Oh, udah. Oh, karena malih siki malih beli agung. Kayun-kayun riin. Usan amunika maka pikayunan sané kaon sapunika mamangsa. Kanibal wastané. Terus, seorang raja harus didampingi oleh seorang istri. Nah. Suksesnya daripada seorang raja adalah semua pendukungnya adalah seorang istri. Iya, kesuksesan seorang. Yén jani semena-mena jani, beli terhadap istri-istri tercinta beli, uwuk gumi tawang beli. Sampunang ngantos rabin beliné ngetélang toyan panon beli. Doning toyan panon sang istri punika gumanti neraka anggén beli pamargi wekasan ya. Korbané ngélingang malih pisan. Seorang istri bisa menggantikan siapapun, tetapi seorang istri tidak bisa digantikan oleh siapapun, beli. Wis. Tepuk tangan, ayo sareng sami. Oh, pireng tika. Kedung, Mam, buah tangan dari Kendari. Artinya? Penonton, tepuk tangan sekali lagi. Dia ngajar buduh-buduhan, kena beliau. Oh, onto kan? Dong sing madaya waké. Duwegné nyai saja dueg. Dueg nyi dueg. Kéwala dueg nyi sing anut. Yén nyai dadi apa dini? Titiang. Jatma jarahan. Inggih. Ya luahnya. Pedang kamu lah. Yang keluar orang kaya di banyak sih adalah kawan orang. Oh, yang kéné, mara kena. Milen dot nyai lakar mati maluan kedua. Terus? Kejam. Doni namanya. Beli. Sampunang, ya, sampunang. Diak, diak, diak. Sampunang, beli, sampunang. Nugra, nugra titiang. Pikayun, pikayuné. Ampunang gelis menggah piduka. Beli tiang mati ten nyak, matimpa wau nyak. Mati. Nunas lugra matur sisip. Tiang, tiang. Mangkin kayun-kayunin menawi wénten pamargi sané tiosan. Sampunang yéning wantah dados sapasira puniki sareng kalih. Rabin Ratu, Gustin titiang. Yéning dados purnayang ring angga sarira duéné, tiosan rereh, titiang pacang ngiringang. Roh. Titiang. Tiang. Roh. Titiang. Ini kéné sing budaya. Inggih. Tuntat. Rabin gelah kedua titiang ya di kerangkeng. Oke, Dan. Ai, patut ngiring gelah, lakar ngruruh. Kedura negara, jatma, né lakar anggon santapan gelah. Oke, Dan. Nah. Inggih, yéning sampun kayun ira panuju pada. Titiang ngiringang. Ngiring. Terus, terus. Lales kayun beli nderek titiang sareng adin titiang beli. Oh, Pétro. Engkén, Dik. Nugra titiang. Kak, mangda nénten Cokor Déwa kasedayang. Ngiring mangkin titiang ten ngenahang Cokor Déwa ring kerangkeng, malinggih manten ring gedong. Nah, kénten tu. Dija, Jang? Ring gedong, malinggih sareng kalih. Sukana. Titiang purun tanggung jawab. Nyén nyagayang? Wénten. Banyak, banyak. Pacang ngempur ring Cokor Déwa ngamong ring. Baktin pamané mula legang gelah pesen. Kéwala inget. Inggih. Yatnain, Mas. Mapan gelah kelawaning yadi madéwék luh, sing kal ngidang mélanin paukudan. Yéning sampun titiang matur ring Ida Raga, sampunang Cokor Déwa sumenia. Malinggih ring gedongan. Inggih. Terus, terus. Nggih. Yo, laki agung, patut lunga jani. Woi, jalan ini niki. Nggih. Di Bella. Cita-citaipun dadi pecalang. Ini ada sam, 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 sam. Mapedal ci sing bisa. Uli Bupati dagang ubadé né sing ngidang mai. Bupati dagang ubadé kan ya? Né Pak Tambo di Negara ngirim SMS. Kéngkén? Selamat terhadap Kota Bangli yang menyelenggarakan Drama Gong pertama kali di Bali. Bali. Suksma, Pak Tambo. Nih, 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 nih. Sing tawang kan sih foto-foto nih. Oh. Liu timpalé main paguyuban lawak Bali main. Lawak Bali. Celek Ontong Mas main. Pang tawang cai, Akacanging main. Penabuh Dalang Cemblong. Penabuh Dalang Cemblong. Wayan Suratmi. Makejang main. Luh Belong. Wis. Nyaksiang gumi Bangli tumben mementaskan drama gong. Cang merasa bangga, banggané kéngkén. Timan pragina tua. Ya. Liu nu penggemaré, nu liu penggemar drama gong, sangkaning rindu ida dané. Oh, ci ada manat nih. Kurenan ci bodoh pang ada anggon kenang-kenangan. Nah, foto-foto ci. ngawag. Ci pasti sing bisa ci kabeh kamera ci. Nyén? Ci. Yén bisa, ben orang cai. Wak katrok ci. Foto-foto. Foto. Foto nah. Bang Kayen ada drama moto. Oh. Ah, penonton jadi penonton. Ya. Suksma. Kirim nih, kirim nih. Hah? Kirim nih. Ijo, oh, kirim. Kén Pak Tamo. Kén Pak Tamo. Oh, tolong dikirim. Kirim hasil foto cang. Ya. Luar biasa. Giring, giring. Mau margi. Giring, giring. Pasti ngenang kasép. Pasti ngenang kasép. Paman. Ya. Kemudian dari jak meleran saja nih, Paman. Dia ngalih malu, aduh, setungkat calon nih. Mangkin karena abrasi, Mina. Jadi hujan-hujan. Hujan itu pas terlalu gede, sampah plastik ya, dia niki ngeranang. Menjadi kudiang, Man. Yén sing kecosen sinah. Nggih. Bilahan buin ngedohang dadi nih. Nah, niku sampun mangkin sampun napi antuk niki. Budal ini. Kemudian mulih. Amun tuh syarat ke lapangan presiden. Arah Bali. Pulau, belah Pulau Bali ini jadi. Terus. Ini sih, nah, kecos, nah. Terus, aduh, mangkin. Ayo kita kecos. Mau kecos bagian di dia. Mau dia, Man. Tuah ini gua mati jalan nih. Amun mati lah kan. Tukadé mi Déwa Ratu. Yén titiang makecos, séda lantas titiang séda. Wéh, ibané alus aos séda, dua baka gitu. Wéh, tuh. Boleh. Men kéngkén. Sangkalu pelajahin mau bahasa Bali, itu mara lekad hari ini udah bahasa Indonesia. Men kéngkén bener. Ajaga bumi Bali ini. Titiang padam. Oh, padam. Gas. Ya, padam sih. Padam dari titiang sira mlebonang titiang. Iya, kemana? Mlebonang. Nah, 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 nah. Titiang bakti ring Palungguh Cokor I Déwa, ring dija malih titiang nyritayang bakti titiangé. Gring. Nah, yén mula gumanti cai bakti, kecos ento nah. Nggih. Cai malu nah. Titiang, kumpul. Nggih. Yes, yes, yes. Lah, lurus tuh, lurus. Nah, ini begitu. Bidang, bidang. Kalau sing neken, kedeken lah, nah. Nggih, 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 nggih. Aduh, aduh. Ya. Lurus, Pak, berjalan. Kemudian dari jalan mula, Paman itu dalam tukadé kalong-kalong belum jeringin. Nah, tenang, Bayu, cai nih. Upaya ngalang rara. Tukad gedé. Amun tu dalem itu dalem ngelisih jalan. Jadi nyelesat. Wah, ini ngadan pragina mara ibi. Pragina mara ibi. Sing tukad. Udah Pak Bupati nggih tukad di alun-alun. Ini nomor lengah, kalau nangan tukad di satu tukad. Wéh, wéh, wéh. Pak, ceritané ada tukad. Di naskahé sing ngisi kéto. Oh, sing ada. Sing ada, jadi sing ngaé-ngaé. Bocah, gedang ci. Rasané memunyi, Mas. Terus, terus. Nggih. Jadi ini. Lah, lanjut, lanjut. Lanturang kemarin. Terus. Mila. Dadi widyadari maring swarga. Ada radio di tengah taman. Ah, radio ngawag radio, radio. Muni tamané. Yang kéné unduk nih. Nah, dia ci ngawag nih. Mapan nih alas ban. Alas, alas kok pasti. Waduh. Wéh, yén alun-alun mau ya kan ban. Menengken. Ya nalas pasti ribet. Menelih lah ngomong. Aduh. Madan pemain drama satu ada tuh. Paman, paman, ada alasan buat paman. Nah, nah, nah. Nanti niki. Malu. Bang sogok liu ngawag iraga. Nggih. Oh, yén seken jatma to. Nggih. Tonyo lantas. Tonyo jin gamang sétan. Ci bani. Dungan niki. Pamané bak misi dogo. Nggih, saja upin Déwa Ratu. Hidup sini kan. Pantes terkenal bumi Bali. Oh. Ning nangun Sad Kerthi Loka Bali. Lan dadi dongoké lah. Nggih, jalani. Ini ditogok, jangan ditogok. Enggak. Gelah dadi togok, gelah. Kalau mau togok, togok, togok. Cang dadi togok. Togok, togok. Nggih. Oke, oke. Oh, dadi togok. Niki, niki, niki. Togoké mesti ngomong lah. Sing. Sing, sing ada togok ngomong. Oh, nah, nah. Ini ada perang. Sing ada togok. Togok ngomong cerita ini. Ini togok. Oh, nah. Ini, ini. Siap. Nih, nih. Nih. Cang dadi togok, saya dia. Cang, kan, kenapa? Amun dadi togok, nih, nih, kenapa ini? Togok. Kira. Babe. Ini dadi togok, nang itu. Oh, sing tadi ngomong. Aduh, ada togok nak bagus. Titiang dados batu. Dadi batu, Cik. Nggak kena. Kumat asam urat cang deh, oh. Engal. Udah dong, istri. Jalan. Yén sampun titiang polih kudayana, ngiring Cokor I Déwa. Aduh, liang manah titiang. Napi malih Sekar. Aduh, Bibi. Bibi, dong ngudiang dadi Bibi sing nyamat-nyamat kapining gelah, sing matur kapining gelah. Dong Bibi saget suba mejang togok buka kéné. Dan bilang Bibi ngaé togok buka. Dan titiang. Hah? Kadén Bibi serahina di udiana ngaturang ayah. Sampun ya titiang, para sisia akéh. Inggih. Mentunya ngejang. Mangda pasihna pangubatin para sisia makasami, pastika sampun wénten sané ngaturang togok, mangda wénten linggih, malinggih Ida Hyang Begawan, wénten ngaturang batu. Tuh, saja. Ida Hyang Asih. Aduh, Bibi. Ih, Ratu togoké bagus pisan. Bibi, nang tegarin lektekang Bibi. Togoké bagus pisan. Tumbén jani gelah depukin. Togok melah buka kéné. Niki togok, togok demit wasané tuh. Hei! Jangan, jangan. Togok, nika tuh. Togok kéné, Bibi. Niki togok demit wasané. Adi kéto, Bibi. Togok demit. Kéngkén orang Bibi. Prajani tekep. Apa? Demit. Tekep. Bibi. Jani sing kéné, Ban. Napi? Sekonéné Bibi bakal ngalih bunga utawi ngalih toya anyar. Apan towa sané kalintang tenget madur kamu pesan. Paling melah, apa rarapané aturang malu kapin togok itu. Apa titiang bakal sangganan tuh? Sangkal aturang malu Bibi. Sira uning nyanan togok, nyanan linggih kan jero sedané linggih. Yén togok kéné bagus né, depang gelah ning atur. Bang Yanan titiang nang togok né bagus, pamekelonan titiang idup. Bibi, wah, né tuh gelah né, Bi. Padahal tan wénten angin tuh. Abas goyang-goyang tuh kok. Jejeh mana titiang? Titiang kurang rarapan saja tuh. Gelah bakal ngaturang rarapan sini dulu. Prabu. Kamu Bibi ngalang aturang malu. Jak mau kita liman tuh kok. Muni kadi rasa melah togok kéné, Bibi. Tuh, jero sedan ampura. Sampun wus katuran rarapan, sampun nang ngrepeda. Mangda selamat serahayu, tiang riki wénten ngayah ring Udayana. Makenyem togok. Tiang takut. Jangan tertarik, jangan togok. Tuh, dia misi nak maturan, misi ngeling. Ya, ya. Sing tulus kena Bibiné aturang rarapan yén kéné. Kéngkén. ruang togok ini bagus. Bibi. Agung Istri. Ini ada batu dadi dini negak. Dados, linggih nuwun. Lah kan negak, linggih nuwun. Lah. Linggih nuwun. Bibi, Bibi. Sambilang gelah oleh togok ini bagus saja. Linggih. Ih, Cokor Déwa. Bang jak sekan ya oleh ingat togok. Ada lino, Bi. Lino? Tapi itu wénten kéto, kéto. Cokor Déwa bes dot kén togok kéto wénten lino, lino. Mari busang gelah, mari negakan silih gelah. Sahasa unyan-unyan, Bibi. Kan ja wénten batu unyan-unyan, ha? Nggak ada melinggih dumun riko. Nang tegarin Bibi ditu. Titiang, ya coba titiang. Oh, kan becik tuh. Bibi. Padahal wénten batu idup tuh. Idup meruang, Bibi. Ini, Ki. Togok gedé bagus nih, Bibi. Ini. Gelah melap ini di samping togok ini, Bibi. Di samping togok. Tegarin potrék lah. Potrék. Gedé, Bibi. Potrék, Cokor Déwa. Nah. Nih. Eh, Bibi. Wau ngep togok. Wau ngep togok. Mangkin dados gelah. Tumbén nepukin togok ames gitu. Lah, apa no jajo? Tuh, Agung Istri. Titiang sangsaya niki. Kéngkén. Tumbén nepukin batu metenas. Kén orang Bibi. Hei! Bibi, udah batuné bangun tuh. Raya nanti dia sapa? Bibi. Udah jak mau corah. Janten nanti sing batu. Hei! Mana Bibi? Kau neng anu gitu. Iya. Anu lagi tunggu sayanya. Dah, gak cang mara negak kan? Agak cang sama kita mendut dah. Tunggu sayanya. Naik ya nih. Tunggu sayanya sakit nih. Bambo, bambo. Ini negakin mara. Cang? Nih. Hah? Baik, negakin dempok. Mara bobang negakin. Menjadi kayak kena, ha? Nakana di batu dia negakin. Asli. Hei! Cang milu negakin sih. Bibi, kéngkéné Bibi, jangan hidup. Nih, Bo. Dua gen dadi togok. Ini Désak Rai sing taén bani getap saja nih. Adi Désak Rai getap? Oh, ngigel sing taén bani getap. Eh, apa buktiné? Apa buktiné cang getap lagi Désak Rai? Yang taket kena munyi manis. Eh, nak kedengan mulut itu. Lengah. Titiang bani. Eh, nak gitu. Eh, mara. Eh, da uluk banget raga kéto nah. Bibi. Siap, siap. Ratu, jeg ngawag-awag mai ka Udayana. Ajané sing nyamat-nyamat ada dadi batu, ada dadi togok. Bener amas jo togok kemarosan Bang Jaju lihat togok lah, bener. Togok ke. Yang dadi batu apa sih, Mak? Bibi. Adi togok ini jelek-jelek, togok ini bangun, Bibi. Ini bagus tuh sih, nggak bangun. Lah, apa bangun, eh? Bangun saja togok itu. Disuruh togok. Suaranya tuh. Seduk gen basang. Aduh. Ada cara dangap-dangap. Sing nawang. Jejak dia. Eh, patruk. Bang misi mau potrék, barang. Mau potrék, pakar pidan pisan, cayo duit, Bu. Ais, Bu. Baiklah, Bang. Bibi, jejak pesan kayun gelah, Bibi. Yén dini bakal ngoyong, yén rauh lantas Ida Hyang Begawan. Sinah Ida bakal menggah piduka kapin ragan gelah. Ah, sampun jalan kalih. Ampun, ampun, ngerti sekar. Ampun, ampun, ngerti sekar. Sampun ragan gelah. Eh, eh, raga ngawag-awag nah. Iya. Sing tawang ini. Ini ragané. Eh, apa tawang kamu dia? Kamu dia? Adi bani negakin tanggang anu kayuné. Karena cang bani nyén ngoréng dadi batu celotok itu. Nah, batu tuh. Ah, jangan beli cara batu. Ada batu, Cang. Hah? Gakin, Pak. Eh, yén saja wanen kéngkén kena, biar cang lu. Dong awag-awag gitu ke Désa Nanak. Aduh, aneh. Iya, iya, deko ke Désa Nanak, bedarsana nak malu, nyén adané, dija né, dong awag-awag. Nah, cang takon. Apa? Nyén adan tiangé. Cang sing gampang, oh. Nyén adan. Itu takon. Itu takon. Kakung Istri. Itu nah. Nyén adan jeroné. Jadi kayun gelah Ida Hyang Begawan uning. Gelah bakal keduken, Bibi. Pasti kok iki ya, sané keduken. Mangkin. Jalané jani Cokor Déwa. Héi, nyamping. Cangkal kemo. Mai, Jo. Oh, to, to. Bibi lagi kena ini. Lalang. Dah ditu. Cangkal mulih. Cangkal mulih, nyén bang, cang milu sik. Udah, mau mesti apa? Akhirnya san marah. Laki-laki bibi kacau. Nah, nah, nah. Nah. Bang taén. Oh, iya. Sing taén apa guna bajang lo. Kelu. Oh, iya. Cangkal kemo. Nyang dia. Aduh, oyong diolas, diolas, yang aduh, aduh, yang dia doang. Kau dia, kau dia. Nah. Ya, Bli, yang ini diolas aja, Bli. Bahan tiang jalan kemuné. Ada. Siapa orang ada? Ah, Bli. Woi. Beli pengawal lah. Itu apa? Oh, apa tuh, lah? Tuh, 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 tuh. Lain. Oh, istri, gelengsek, gelengsek, gelengsek. Aduh, matangi Ratu Hyang Begawan. Gelengsek, gelengsek, gelengsek. Baik, baik. Matangi Ratu Hyang Begawan. Ampurayang pisan titiang. Yé, beuh. Ampurayang pisan titiang. Nggih, nggih. Tetekan bapané titiang keliwat. Iki ditekan kowe. Lah nang nulung tekan. Halo, Kak Aku, Kak Aku. Halo. Kak Aku. Ning raja busana. Nggih, badané jelema bisa. Sapunapi? Sing lakon iko. Sakit. Matur nang awak. Ngawak ibu. Raga di musuh, mupara ring ati kadé kéto ngawak ci mau. Nggih. Puniki wénten jatma dadi taksih. Sangkaning jejeh titiangé kalintang. Duaning ring udiana duéné sané wau. Wénten jatma sareng tetiga. Nggih, sareng tiga jejeh. Nika mawinan titiang jejeh Ratu sing ningin pegawan duka ring sikian titiang. Puniki sampun jatmané sané panggihin titiang rika ring udiana. Sampunang jejeh, sampunang jejeh, titiang ampun ping telu mavaksin niki. Oh, nggih, tawang jejeh. Tawang jejeh. Cing lah kayak gini. Déwa tangkil kapining Bapa. Matur, matur, yén Déwa tangkil punika, Bapa. Ratu Hyang Begawan, yén kaliwang titiang, duaning purun titiang matur kadi punika, ton titiang indik raja busana druéné, kita mawinan titiang purun nyerahang Ratu Hyang Begawan pidato bahwa titiang wantah Putran Gedong Jagat manut saking Putran Gedong Jagat. Terus kali tiang. Wénten titiang ngantos mriki ring pasraman. Mangkin titiang pacang sempang, pacang ngruruh pinaka jowang titiang. Duaning aja titiang purun mapajangan sikian titiang, yang tekocap wénten ring pasraman Ukir Sari, pinaka Dang Begawan. Kita mawinan titiang tangkil ring Ratu Hyang Begawan. Matur sisip mamitang lugra titiang. Nambah titiang kalintang tangkil sakadi mangkin ring ajeng. Titiang gumantiné puniki parekan saking Jawa Dwipa. Ngiring pamargin Ida Anak pacang ka Bali Kulina puniki. Saking mawon wénten duh. Ida Anaké Agung ring Ida Anak mangda prasida simpang puniki. Patut, patut pisan. Yang saking Jawa. Nggih, ajak. Matur. Matur, Palungguh Déwa. Wastan titiang, titiang mawasta Sri Aji Saka, tapi yang begawan. Sang Aji Saka. Aji Saka ini. Ya. Sangkaning kuasan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, asungkara ketemu bapa ajak. Uling malu buka bapa ajak-ajak sama malu bapa. Ya, kening kawah. Ia pasraman ke sari. Bapa semeton ajak ngaji. Oh, semeton. Ampura titiang. Indik kegaduhan puniki parekan duéné. Pangampura. Dalam titiang Ratu Hyang Begawan, iwang titiang maparilaksana, titiang nunas agung sinampura. Ratu Déwa Agung Istri sareng kalih titiang unsur iwang Déwa Agung Istri. Men kéngkén. Jelema sing bisa ngetos sebeng, pas nyekalo di paling pemedekto. Déwa Agung Istri mula banggi beli. Ratu Hyang Begawan. Dados puniki Ida Beli Agung, inayang matanggi dumun Beli Agung. Ngadeg beli. Ratu Hyang Begawan. Sapasira puniki? Semeton titiang saking napi, Ratu Hyang Begawan? Uli Jambudwipa, Sang Aji Saka. Dados beli puniki semeton titiang saking jagat Jambudwipa, sapunika, Beli Agung. Yén sapunika, ampurayang pisan titiang. Dong sampun raris sané wau titiang sahasa malaib. Ampurayang pisan titiang. Nika gumantiné Tiang Paman, tiang Wayan Perak. Tiang Paman Perak. Tiang Wayan Kulit Asmara di Putra Mahapelajar di Ningrat Semene Kete Donggle. Loh, ini nadane lho. Ada-ada. Oh. Ada-ada lo Eja. Ratu Hyang Begawan puniki ipun inayang mriki dumun Ratu Hyang Begawan. Iku wantah pangabih. Puniki pangabih. Pangabih beli sané ngrauhin sapunika Beli Agung. Iya, di. Nah. Ning prasida ketemu. Mirip ada pitekat, pitekat agung ini. Dalam orang. Kawan. Manut sakadi napi sané sampun kudari wau, wénten titiang nyantos niki, duaning titiang pacang mrika mangkin kulina Bali, kemawon Ida Aji mangdané prasida titiang bedak simpah niki ring sari. Nah, gitu. Sakondén I Déwa nglantur ka tanah Bali. Dini malu I Déwa jenek. Bapa lakar mangadah. Inggih Ratu Beli Agung. Duaning beli sampun lesu pisan kairing antuk parek-parekan duéné. Puniki sané baosang beli rauh puniki wantah pangabih beliné sapuniki. Inayang beli ngraos dumun sareng pangabih dumun. Wénten lunto wacanan Ida Aji, mangdané titiang prasida pamanggih. Ngaturang puniki pusakan duéné pun saking Jambudwipa. Napi puniki Ratu Hyang Begawan? Nggih, pusaka sakti. Dadosné puniki wantah pusaka mautama pisan sapunika Ratu Hyang Begawan. Nggih, sané madan pangrupak sakti. Pusakané puniki sané kabaos pangrupak sakti sapunika. Nggih. Yén sapunika mautama pisan, Beli. Madaging, madaging. Betul nih. Nggih, rekan pajak yang bagus di pembelajar. Yén ada dina melah itu bapa lakar mapati-pati. Sakeluarga ada piteket bapa kang ini. Nyénten sing dadi nyemak saka sakti. Dados. Yén sing pianak bapa, yén sing pianak bapa, adi lénan sing dadi. Nggih, nggih, nggih. Kéto koné Paman, melahang mirengang wisaman Ida Hyang Begawan. Pusakané kalintang mautama, sing dadi ngawag-awag Paman bakal. Tawang ci pangrupak pingit. To ngaé aksara Bali. Aksara Bali. To ngamangkon anuné pangrupak pingité. Inggih Ratu Hyang Begawan. Asapunika nalar Ratu Beli Agung. Duaning sané mangkin beli sampun lesu pisan, sampun saking uni beli mamargi. Né mangkin ngiring nyesimpang dumun ring pasraman. Ada kita untuk bisa. Terus, terus, terus. Ratu Hyang Begawan ngiring dumun tarian Ratu Hyang Begawan. Apa di sana raosan Paman? Duaning teges Ida Anaké Lingsir mabaos sapunika ring linggih. Ring sané mangkin. Tunasin ninda gumanti pamargi jagi lungané mrika ka Bali. Mangda gumanti sumeken yakti-yakti pamargi Palungguh Cokor Déwa labda karya sida sidaning don. Rauh. Wali kita masih. Lah, ngemit pisakan gelah to. Aduh, baos itu. Yén gumantiné sing dadi lakar ngabad kelas itu. Nah. Gumanti pusaka duwé mawit saking jam. Nah, jadi pusaka. Ya, ngiring dumun mararian. Nah, kalau gitu, laksamangan beli. Ngewah dari bulan dari ini. Yang sampun napi ya, Ratu. Ngiring, ngiring, simpang dulu. Ngiring, ngiring, simpang dulu. Ya. Dan macam Pétruk ya. Apa napi mangkin? Inggih. Inggih, inggih, sapunika, durus. Durus, balik, balik, ambil yang ini, durus. Sekar sampun parekan duwé ngrereh. Puniki toya anyar titiang wau. Saja, Bibi. Apan toya anyar masih suba telah ditu di pasraman kanggén Ida Suwana. Jalan ngalih. Ngiring, ngiring, jalan, Bibi. Sumandira manah titiang. Sapunika para-para adune sampun ngrereh sekar. Menawi sekar ten wénten, titiang ngaturang toya anyar manten. Wah, saja pisan, Bibi. Apan geginan ini peragan. Ai. Kepelali dogén. Duh, Agung Istri. Maro. Kemudian dadi buin ada nak soléh-soléh. Wénten donya. Saja. Kena urine nampak, ini teko tampak. Ah, jani ané kén ané tampak. Hah? Alih ané tua-tua. Ané matané bepelisan. Lu alih. Katos buiné lho, Bang. Apin katos, bocah celepang cara barang jani. Nggih. Jang lablab. Oké, bener. Bener, bener, bener. Ratu nemé titiang manggil jelema soléh-soléh. Aduh. Kemudian nih. Kemudian nih. Yén sing pleben gelah, sing nyén toya mirip teka né, Bibi. Oh, toya. Toya uli jani. Engkén niki pun abe kal ngorta. Toya uli jani. Adi toya ora. Nah. Saja, Bibi. Upamiané sing cara toya, Bibi. Dah. Bibi. Aduh. Tadi bibi belum naké buka kafe, bibi. Jangan, aku bedalem nih, Yang. Bedalem nih, Yang. Loh, adi bengong, ini rasanya. Beli, beli jaga tuh, Yang. Yang ide beli, beli. Beli. Yang ide beli, beli. Belus, beli. Belus. Hah? Belus. Belus. Bin makang, bin makang yéh. Bin makang yéh. Median jejak dong. Beli di sini hidup, bro. Hidupé bepanduh sing di bebagun itu tuh panduh sing kencang. Eh, dong itu nak beli. Yang sing nawang. Ijo-ijo beli suba ngigel. Yang sing mau siap dong. Siap. Ratu coba beli melah-melah. Yang pasti bajang luung mesti nyapa beli. Apa buin beli bagus? Bé, do timpal beliné bi Ratu. Bé, do timpal beli kéngkén cara cupak. Oh, yén beli kan yén, tadi yang metakon kuda umuré beli. Umur, umur. Kuda umuré. Do terus gedé, kena gini longok, do gedé terus. Do nakonang umur. Yé, perlu dah. Apa umur takonang jiwa masih tetap muda. Seken. Kali kini, barang kini. Iya. Aduh. Iya. Nén, sing ngigel, Yan. Muda. Bangke, bé. Do kéto beli. Yang punya anak konen pedas sebut yang beli. Coba jani Ratu. Eh, sing cara raga, kubur rengas, munyi rengas. Yén ragané kan ling, yén adané beli. Yén adané orang, yén adané. Adané adan. Dulu. Bibi. Hah? Nang sendro. Sendro. Apa? Sendro. Sendro. Lama, onyang. Anjir. Pedro. Oh, Pedro. Ada yang sing ro, itu jadi Pedro. Manis. Nah, sendro ngomong melang. Makanya mondok kan yang mau tertarik. Apa buin misi ngejengit? Coba pakai jengit beli. Mi. Tumén tiang nepuk enak Bruno. Hah? Meli kunyit di Sempidi. Apa? Mara mangejengit sing misi gigi. Sing misi gigi. Lain-lain malu bibi. Sing misi gigi. Hah? Jadi masalah. Hah? Sing misi gigi. Hah? Apa cara jadi? Ménték kan? Cewek demen ké ménték. Demen. Nyén tegakéné. Nyén. Kan sing misi gigi. Hah? Bangun tegakéné. Bangké, Yan. Kan ya bangké, kan ada abang segar. Nyén nih. Nah, kéné timpal nih, mirip. Bangun aja, Bang. Sing. Mecelingkuhan bibi ngopo jangan. Wah. Terus. Gelap. Bicara jejak melihat ini. Gue teko timpal nih, ngaé-ngaé kan teko bibi. Fokus jejak pesan kali lah. Berapa ya? Bibinya kira jejak niki. Dayang, dayang dikayunin. Tolongane pengkawan ci. Oke, napa nabi? Yang ini tampak. Oh, dalam, dalam. Dalam. Oke. Anggon somah, anggon rapi. Oh, tak tunggu, Bang. Ya, kuda dong ngopi kayun rapi. Nih, mula mano kayun itu, ya. Iya. Waduh. Iya. Iya. Ya, mana sih rapi ini? Ini tulungin celana. Beli Taman Bali. Sing wanen-wanen kena lu. Nawang kok. Badak sing rambut bilang lu. Wéh, wéh, Kang Encen udah. Dong apa rambut ini? Kayak banyak bangsat. Beliau. Angkat hidup beli rauh, digelis nulungin sikian titiang. Ampun, abdi, ah. Itu masih paman. Ning lucu tan pasaman danu saget ada nak aing-aing teko mari. Ri sedek gelar ngalih toya anyar ditu titiang. Titiang nenten uning, titiang nenten manggih titiang tenaonin. Titiang sareng panyeroan dué. Yang mangke nuwun musuh tiang iki, anu, dah. Hei, binyet cai suud ngigel, do pules di balen tiang nyén. Jelas. Lu pulosné balen cangé. Iya, apa sih pulosné balen nyén, ngomongné kan cang. Né bener mekat. Udah mekat, masuk akal. Iya, iya. Aduh, hebat. Né bapakné ada keponakan né mijak kan. Oyong, oyong, ada kita ke jumah apa main? Main. Dong, dia awas baju. Mantap. Yén tiang kéné téh, aéng jatmané pun. Wéh. Pasti kesakti pisan alon-alon. Lubak cicing. Aduh, lubak cicing, lubak kinying. Oh, tuh, maksud lain orang lubak kinying. Boleh. Lubak cicing. Sabar, sabar. Oh. Uli pinakan batis cai, uli pijapan batan cai kena bener. Mirip cai dot lakar ngiloné demen kéné nah. Cai muani, waktu pasti muani. Yén cara matajen. Lan jelmané luh né agun tok. Yén cai menang, cai pada dadi kuala, yén raga menang. Matampah pan cai. Cepat tampah, lu. Tanggal matampah. Unang aja. Yén mula memancing. Itu cai memancing. Yatna, yatna, Palungguh Cokor I Déwa Ratu, Agung Kulian, Liang, Raga, Liang. Perangkat kayak gini. Paman, tolong yang pesan Gusti Paman. Alon, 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 alon. Nah, aliang iban di tongos. Cai mula karena menang. Bro, wasit, Bro. Nggih, nggih. Woi. Wasit memang. Hah? Ya, ya. Ya. Terus kaon, Cokor I Déwa. Aduh, Ratu Kuda, garang kayuné, garang kayuné, Ratu. Bah, malah kaon né. Né baru setengah, konén panas né. Ini Pak Pecalang. Pak Pecalang. Héi, apa né, boleh? Pantauan ci, né madan mesin proyek. Ah, mesin proyek. Né madan panjenengan tuh lain. Lucu apa? Ya, né lawang bukan. Ah, wani, wani. Ah, wani, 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 wani. Sing bani. Sing sapunapi titiang sané mangkin. Beli kakaonang antuk jatmané punika beli. Sapasira sané pacang maprama béla ring déwék titiang beli agung. Sabar, Surya, Bang, ya. Beli pacang mumpun ampun nah. Ya, ya. Raos nah. Bang. Nah. Nah, cuk, ngoyong, belum ngoyong, ngoyong, Pak Buana. Nah. Oke, terus. Lawan. Ya, ya. Wah. Iya, lakoné nika barak-barakané. Nyaman jadi, Cok. Nyaman jadi. Lek. Woi. Buat traktor bae lah. Udah lah traktor. Yo, aneh, aneh cita kan. Masih Cina tanah. Cina tanah. Ya. Saya nggak pernah. Cina jalan. Doh, panak titiang. Ujak méméné lah. Rasa ngargita pisan manah titiang. Duaning beli sampun prasida ngaonang jatmané punika beli. Yan kantih menawi beli sang kasinatriya luwih ring jagat. Duh kapan beli prasida pacang ngasorang jatmané punika kalintang sakti. Iya, aget beli, aget mati pan beli. Aduh, yén sing kéto mati tiang beli. Séda Dwagung Istri beli. Yén matiang musuh, luh sebet. Jelas sebet pas mati. Yén beli matiang luh, demen. Kaleng beli, kaleng. Dodo mati aku nolih jedang beli kan cang mati. Weh, begitu udah aja ngomong. Amun tiang égarang bayuné beli. Iya. Iya, nah sapunika iring malih ring pasraman baosang. Inggih. Ya. Suba makelo ning gelah dini. Lanturang pamargi. Meled gelah. Pang prasida malu malih. Menimbang ulasé kelawan ané gelah. Kula pang mula siaga. Iya, langsung. Pisan. Riantukan nembe Palungguh Cokor I Déwa rauh mriki ketemu ring Ida Yari. Aduh, durusang napi ja kayuné, napi ja jagi nikang ring Ida Yari. Plek, plek, plek. Balik tongok. Ai, inggih titiang Beli Agung. Titiang ngaturang suksma banget ring anggan beli. Duaning sané wau beli sampun mapitulung ring sikian titiang. Ngaonang ngasorang jatmané sané wau, sané nagih maleganang sikian titiang. Yén ten kadi sapunika, menawi sapunapi sampun pinados titiang. Suksma banget sané aturang titiang. Sing Sang Déwa lakar mabaos kadi punika. Tumula gumantina, beli pinaka muani, mula antes lakar Sang Déwa lagi. Wala gumantina hadir sarat lakar raosang. Parindikan napi sané pacang baosang beli ring sikian titiang. Inayang durusang. Mangdané titiang uning naler ring sapunapi daging paucapan titiang. Sekap Déwa. Kasuluk lawan beli. Kemudian dadi jeng merasa rawat-rawat di mata. Asli di sini ngalang-ngalang Déwa ni. Rasa yang yakin banget. Tapi mawinan pang sida beli kaculuk, pang singkat angon beli kena. Nah, ibu, tengah takon aku, beli Déwa, suba ada hilang beli balik. Ini nawang di pasraman tuh. Di usajan panggil beli, nak tuna-tuna. Ané luwih, ha, sugihan kan beli, tuh, mawinan dadi beli. Sing baru aja, apa kan ada di mana? Beli. Yén dia puniki né kawéntenan titiang. Titiang puniki jatma nista. Sapasira menaké pacang seneng ring déwék titiang beli. Amangkina titiang durung madrebé gegélan beli agung. Durung beli. Men dados titiang matakén. Yéning beli, beli sapunapi? Beli. Napiké beli sampun madrebé gegélan beli agung? Gumantiné patuh kadi ragané déwané. Panggono beli, masumpah beli adi. Sing gumantiné nak luh ané sida. Yang kayun beli adi. Sira menuni. Duaning beli wénten irika ring panegara. Ring jagat beliné ring Jambudwipa. Menawi wénten anak istri makuéh pisan sané lintang listu ayu. Sira uning, beli rika sampun madrebé gegélan. Napiké yukti beli nénten madrebé gegélan, beli agung? Pang kénkén beli matur kén anggané déwané. Dados yukti beli nénten madrebé gegélan. Beli bani masumpah. Panggono madrebé. Sing ada yén anu. Ané gumanti kasedang beli sejauh ragané déwané. Yén yukti kadi sapunika, rasa gargita pisan manah titiang miragi. Yén beli nénten madué gegélan, titiang misadia dados gegélan. Dadi niat déwa. Inggih. Titiang ngiring kayun beliné beli agung. Wadah gumanti sarat masih ada raosang beli. Parindikan napi punika beli? Nah, buat legané déwa nesnangan beli gumanti semayang beli. Inggih. Wadah. Sapunika. Yang mesangki malu abos-bos, mapan beli melelahkan mencecingan masih kebo. Pakaian kénkén kesehatan utama itu di Purna Bali ini nanti. Nah, di subané beli usan ngripta itu, tatkala itu pasti ke beli lakar ngurung anggané déwa, nunas ring Ida Sang Mahayati, lakar kembali yang beli. Dang Pati, irika né nyambut apa? Inggih, Ratu Beli Agung. Yén yukti kadi sapunika kayun beli, titiang misadia pacang nyantos pangrauh beliné riki. Sakéwanten élingang pisan. Sapunapi semayan beliné, sampunang pisan beli linyok. Becik-becik beli mamargi, Beli Agung. Dumadak dumadik sida rahayu pamargan. Sampunang semuanya kekirangan. Itu masih Déwa. Ratu Déwa Agung, duaning sampun galah, ring mamargi. Yén sapunika ngiring, Beli Agung. Ngiring. Rarian dumun. Terus, terus.